Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf bae yawzeu baw lafkhoer dawqshawq pu ma de. Nymrcif jawrnan dzeur tiqnan ngae mir, yawpov navluf lof-aer jawrnan dzeur tiqnan ngae mir nar, naqliq siqlaf nae yaeqlaf-anr keuvni nar, ngaq nae arlawq, yamawr dzoer-eu aryamq pyeuf mae arlawq. Nyir deuq arlawq, ngaq nae nar, aqdui ha tiqkawv lof-aer sheuqyaer-eu pardmq lafkhoer bae arlawq ghaq yurgeuf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Nar nymrcif-eu gharduq khawf aqyuif nyir deuq arlawq, yawdoer muiq-eu jawrdeuv tiqdeuv lafkhoer bae jawrluf mae siq arlawq. Dzeurlaf-eu jawr aqdui ha tiqpav haw-iq dzeur ma arlawq. Nyir deuq arlawq, aqgeu jeq garkawv nga aernar, saevdzeuf-eu garkawv arlawq. Nyir deuq arlawq, beugar-eu arlawq, saevdzeuf beugar-eu tsawrhaq bae sheuqyaer-eu garkawv nga. Nyir deuq arlawq, aqdui ha bae gardanr coeq mae laer tov-aer janr ma de arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha cawq ya cawq taf-eu tsawrhaq arlawq, aqgeu jeq saevdzeuf la laer aqdui ha ghovshaw-awr nae arlawq siqnya law nar, aqdui ha bae yawkhav-aer cawba naeqlaf-euq tiqjeq pyeuf-a arlawq. Cawqcawq taf paw maqaer, gar mr ngae maqaer, maqngeur nar khawf nuima taq-euq khoer maqaer arlawq, sharnoeq sawsaw lar-eu khoer khawf maqaer arlawq, aqdui ha ghovshaw nya dzaeq lar-aer, aqjeq mirnae tsawrhaq teughaq tov loer ghae ler, aqjeq mirnae teughaq tov loer ghae ler arlawq, saevdzeuf teu baqda mirnae arlawq, saevdzeuf beugar-eu teu baqda mirnae maqghovshaw-eu mirnae khawf cawq maqcawq taf nya, gar mr khawf yawshaq mir arlawq. Aerkhawf aqdui ha ghovshaw nar arlawq, saevdzeuf khoer ghovshaw-awr aqgeu jeq saevdzeuf jav la, saevdzeuf teujeq aqjox-aer ghae la, saevdzeuf khoerjeq aqjox-aer ghae la laer ghovshaw nar, aqdui ha gar mr taf ngae maqngeur nar khawf cawqcawq taf ngae tiqjawr par awq dzaeq lar nya arlawq. Nar, nuinoeq khoer khawf yawkhav-aer arlawq, ghawqmanrni noeq nya nya nyir deuq arlawq. Teumirnae nymrcif-eu gharduq nar guiqlanq pyeuf mae laer tov-aer noeqtmq ma arlawq. Nyir deuq arlawq, teumirnae oekeuv dzeur yawqghaq navluf bae yawzeu baw lafkhoer dawqshawq tiqpov par pu ma siq de arlawq. Yawqghaq navluf oekeuv dzeur nar khawf dawqshawq pu ma laer khawf bofdav naeqlaf nya mae nar, aqbar khawf lawr aqbar khawf yurdav naeq nya mae de arlawq. Nar tiq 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 laer khawf tiqdav naeq nya mae arlawq. Nyir deuq arlawq, aqdui ha yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer cawqcawq taf lafkhoer aqdui ha Miqyaer dawqkawq bae ghaq yurgeuf ni gharduq noeqtmq ma de arlawq. Oekeuv dzeur nga arlawq, teugar boflef nga arlawq. Dawqshawq pu ma de saqlaq-awr jae lawq, dawqshawq pu ma de arlawq, guiqlanq huiq ma arlawq. Dawqshawq pu lef-eu mirnae yawkawr nga de arlawq, ardanq bae ghaq nga de arlawq. Or nawr yawdoer, yawdoer cantae nga arlawq, ghawqmya ghaq arlawq, ghawqmya ghaq ghaq bif lar gar khawf yawkhav-aer mawrluf ma de arlawq. Nawr cantae gar lawr guiqlanq huiq ma de arlawq. Nawr cantae naeqlaf mirnae tiqjeq maqbif nya lawr khawf Miqyaer-eu guiqlanq yawdzanr arlawq, nawq khoertav yawkhav-aer arlawq keuvle taef-a laer tov-aer jan ma de arlawq. Dawqshawq pu ma, dawqshawq pu ma de arlawq. สวัสดีค่ะ saqlaq jeq arlawq, สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ arlawq, guiqlanq huiq ma de arlawq. Oekeuv-awr nae dawqshawq pu ma laer bofdav naeqlaf mirnae guiqlanq huiq ma. Sanqbof maqbof nya deuq khawf arlawq, aqbar khawf yurdav nya mae arlawq. Nymr-a arlawq, nymr sarkhaq nar aqdui ha aqkhaqzaq deuq nar, or yawkhav nya lar de arlawq. Nyir deuq arlawq, aqdui ha tsawrkhav nga laer maqya haw tiq-a de arlawq, naqgaq khawf toeq nya lar arlawq, ไลฟ์สด khawf lar nya lar de arlawq. Nymr nar aqdui ha aqkhaqzaq deuq arlawq, Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqda mirnae yawkhav-aer arlawq artiv gor lar de arlawq. Ngaqma khawf arlawq, ngaqma nar kof tser khof dzae-a arlawq, ardanq bae ngae nar naqgaq maqyuf mae nya laer aer ler arlawq, naqgaq maqyuf mae nya laer ngaq nae yagaq-eu de arlawq, ngaqnyir yaq nae yeur naeq le arlawq, naqgaq maqyuf mae nya laer arlawq, tov-aer toeq toeq jeq maqgeuf mawf nya laer aer laer ardanq bae ngae lawr. Nar ngaqnyir yaq nae maeqnaeq nya, Facebook maeqnaeq nya arlawq arlawq, ngaqma sarcaf khawf sar nya lar arlawq. Dawqcawq pu maqngeur nar, dawqcawq sanqbof bof khoer nar maqbof nya nga nae aerkhawf tersar ngaeq-anr lef nya lar, nar story khawf haw-awr nae nuima khawf toeq nya lar arlawq, ngaqma aqgeu jeq dzeur nya lar maqsiq arlawq. Teumirnae aqdui ha aqkhaqzaq deuq nar tsawrkhav nga laer-a arlawq, Miqyaer-eu guiqlanq yawdzanr mirnae nya lar nya de arlawq. Nyir deuq arlawq, dawqcawq pu ma, nyir deuq dawqcawq pu ma. Aqmeq jeq arlawq, aqmeq jeq arlawq, aqmeq. สวัสดีค่ะ jeq arlawq, สวัสดีครับ arlawq, aqtir, arlawq, aqtir arlawq, aqtir jeq arlawq, dawqcawq pu ma de. Aqyuif nyir deuq arlawq, oekeuv dzeur nar khawf dawqcawq pu lef-awr nae nar guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf bofdav naeqlaf nya mae de arlawq. Nymr arsaq saqler ngae nar tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw ma arlawq. Nyir deuq arlawq, nymr khaq nar yawgav gav aryamq-anr ler-eu mirnae yawqhar yawqha mawrdo arlawq, yawkhav ya hawsav nya de arlawq. Ngaq-euq maeqluf deuq ghawq cawqpav cawqsav jir mir-a arlawq. Nyir deuq arlawq, tiqpov nar tov-aer, maeqlar tov-aer cawqdov lar nar khawf iqbax taqtaq naeqlaf de arlawq, maeqluf yawpav nya arlawq. Lip lip khoer laef ler dur-a arlawq, maqya laef nya arlawq. Teumirnae iqbax sarpaeq ma arlawq. Ok. Oekeuv dzeur yawqghaq navluf bae arlawq, bisiq bighaq jeq jav mir-a arlawq. วันที่ 28 arlawq, วันที่ 24 ngae mir bae, aqdui ha yaerdawq khawqnymr-anr bae khawf saflar khoer nui yawbui jav ma de arlawq. Aerbar aqcawq tsawrjeuq arlawq, pala arlawq, pala yawqha maeqlar nar, aqdui ha-euq saqlaq lor arjeq arlawq, maqngeur nar khawf, saqlaq ma burtir arlawq, aqyawf nya arlawq, tiq ghaq maqngeur nar tiq ghaq mae arlawq, dawq yurpar naeqlaf-eu aqdui ha-anr bae lawr. Teumirnae oe-awq laer khawf khoercawq jeq pyeuf ma lawr. Nyir deuq arlawq, วันที่ 28-anr bae, aqdui ha tiqkawv lof-aer oe-awr nae Miqyaer-anr jaceuq lar-eu lafkhoer guiqlanq sartaf lar-awq laer kurtsawq jeq pyeuf ma de arlawq. Iqnan video yurdav dzeur maeq lawr aqnyir deuq arlawq. Iqnan tiq yagaq deuq khawf jawr paq arlawq, aerkhawf maqya gaq deuq khawf jawr paq arlawq. Teumirnae noeqghaq navluf-anr bae yamawr dzoer taef laer tov noeqtmq ma arlawq. Oe nar oekeuv dzeur nar khawf, mawr nar khawf dawqshawq puq ma laer dawqshawq puq nya mae de arlawq. Nar ngaq ha maqnoeq taq nya nar khawf iqbax taqtaq naeqlaf lawr de arlawq. Ngaq ha maqsiq nya mirnae lawr aqnyir deuq arlawq, maqmawr tiqpov nar nar tsawrhaq ghawqmya ghaq mirnae lawr aqnyir deuq arlawq, maqnoeq taq jeq coer nya aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae ngaq tiqpov nar dawqshawq maqpuq ir nar khawf iqbax taqtaq naeqlaf de arlawq. Hae lawr khar nar dzaw arlawq, khar nar dzaw keuvlar nga nae aqnyir deuq arlawq, khar nar dzaw keuvlar nga. Teumirnae oe-awq laer kurtsawq ma de arlawq. Guiqlanq sharcaw jeq taqngaer de arlawq aqnyir deuq arlawq. Guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf bofdav naeq nya mae arlawq. Aqmeq jeq guiqlanq huiq ma arlawq. Nar สู้ๆ ค่ะ jeq arlawq, ขอบคุณครับ arlawq, สู้ๆ นะครับ Aqnyir deuq arlawq, aqdui ha bisiq bigaq-eu jeq arlawq. Tiqpov par haw-ir ma video arlawq, video iqnan hawr yurdav taef arlawq. Tiqghaq paq mawr deuq khawf jawr, maqmawr deuq khawf jawr mirnae, aqdui ha nymr ไลฟ์สด lof-eu arlawq, teumya ghaq tiqkawv lof-aer par narhaq lar khar-eu aqgeu jeq jeq jav la laer lawr. Aqdirma nar smq kawv jav nga arlawq. Aerkhawf nyiq kawv khoer nar Jarlif dzaw zaq nae taf nga arlawq. Gar bala tiqsiq tiqpov jawrlar-eu deuq nae taf nga. Aerkhawf tiqjeq nar, yaerbof maqdzaw deuq khawf oe nya mae arlawq. Khoernar saflar khoernae yawbui nga arlawq, khoernae tafler nga arlawq. Teumirnae aqdui ha tiqpov par narhaq lar ma arlawq. Dawqcawq puq ma aqnyir deuq-or. Heugar hmq mawr nar Christmas noeqmawr lar taef-a arlawq. Yawqghaq navluf-anr Merry Christmas laer aernaeq ma de arlawq. Heugar navtaq siq-anr keuvlar mae lawr aqnyir deuq. Iqnan ya dzoerlar-euq-aq, Merry Christmas yawqghaq navluf khoertav laqkhaq caer-eu jeq keuvle luf-ur arlawq. Heugar navtaq siq-anr nae nar aqyawf pu yawf Christmas garkawv, Yeqsur Kali daefle-eu garkawv dawqcar yeu yeu yagaq mae lawr lar. Teumirnae aqnyir deuq yawqghaq navluf laqkhaq caer caer, khof siq lafkhoer par jiv urlef taef-a laer kurcawq ma arlawq. Iqnan aqduimaf naeq-aer dzoerlar-euq garkawv nar, gar ABS 36 deuq 28, 29, 30, 11 siq bala-anr dzoer ma laer bisiq bigaq lar-eu jeq pyeuf-eu ma. 28, 29, 30, 11 siq bala 2023 khof-anr tsaq nga arlawq. Heupov gharduq nar, teumirnae yawqghaq navluf dzoer ma de. Heupov aqjeq jeq pyeuflar nga aernar, tiq, 28 ngae nan dzawjir-eu deuq, jeq dzawjir-eu maeqtsoeq khoer วัด haw ma arlawq, haiq laer tser haw ma. Aqgeu ghaq aqgeu sar-aer tsaqler nga laer lawr. Dzawjir-eu deuq de, dzawjir-eu deuq ABS 3, ABS 6 lawr. Nawmaf dzawjir-eu paerkhanq khoer aqgeu ghaq aqgeu tsanr aqgeu tiv tsaqler nga laer heu ลองชุด aryamq pyeuf mae de. 28 ngae nan uqshawq paw arlawq. Nar 28 ngae nan aqjeq par pyeuflar nga siq aernar, uqcif paw นมัสการฟื้นฟู laer jav mae aqnyir deuq. Teumirnae irkanr paw jawr nae hawlof-eu deuq khawf ni-aq, yaerbof dzawzaq taef-aer maqngeur-eu lawr. Yawqghaq yawq khawf ni-aq guiqlanq shar tafle mawf mir-a laer ngeur nar, cifhawq dzaqghaq-awr nae sarsaq-aer oe nya taef-a. Arlawq ngamaf gar navli kof laf kof lar guiq teu ngae danqbae mar. Arlawq heu ngae oekeuv nyani gharduq laejae-awq lawr. Arlawq aqduimaf นมัสการฟื้นฟู tiqkawv lof-aer car jaceuq-awr guiqlanq shar caw lof-aer aryamq jav mar laer khawf bisiq bigaq ma de. Heugar heupov nar, kof pov siq pov tiqpov laer pyeuf nga aqnyir deuq arlawq. Kof pov tiqpov tsaq nga. Aqduimaf heugar dzaw laf-euq heu lawr kof pov tiqpov arlawq. Navdzae tiqpov siq pov tiqpov laer par dzaw ghaq nar, smr siq bala-anr-aq, พิธีจบ jav mae arlawq. Teumirnae aqduimaf heu bisiq bigaq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Nar smr jeq tiqjeq bala-eu siq-anr jeq jeq pyeuflar nga nar, uqshoe beu tiq, maeqtsoeq khoer dm haw-awr nyiq นมัสการฟื้นฟู aer dzeur ma arlawq. Nar smr jeq tiqjeq nar, dzawjir ngae aqduimaf Miqyaer-anr car jaceuq-eu ถวายเพลงพิเศษ aer khoer sawr-awr meu jav nga de. Heugar jawr zaqdeuq naeq-aer sawr-awr ma arlawq. Yeqsur-euq guirmaf juq-or laer 203 khoer bymr pyeuf nga. Teumirnae aqduimaf jir car jawrlef lawq. Aqduimaf heupov danqbae-awr nae yawshuif shuif-aer car dzaw dav ma laer heulof-aer bisiq bigaq ma. Teumirnae 28, 29, 30 bala-eu siq-anr dzoer ma aqnyir deuq-or de. Miqyaer bosav luf-ur arlawq. Arlawq aqnyir deuq arlawq, teugar video aertaq-euq lof-aer arlawq, teugar video lafkhoer nar, aqdui ha naeq-aer taf-eu jeq nar arlawq, nyiq jeq nar, Jarlif maqdzaw deuq nar naeq-aer maqtaf nga lawr. Aerkhawf Jarlif dzaw zaqdeuq naeq-aer nar taf nga lawr aqnyir deuq lawr, dawqtawvluf lawr. Aerkhawf arlawq aqnyir deuq arlawq, teugar lafkhoer nae aertaq-euq lof-aer arlawq, saflar khoernaeq-eu yawbui arlawq, teugar bae oe-awq laer khawf kurcawq ma de arlawq aqnyir deuq arlawq. Teugar yaerbof maqdzaw-eu tsawrhaq dzawr lawr nar aer ma, yaerbof maqdzaw lawr khawf oe-awr nae teugar yaerbof dzaw zaqdeuq, yaerbof dzaw zaq aer nga nar tiqsiq tiqpov dzaw deuq lawr, aqjox-aer ghae nga laer khawf khawlar nya mae de arlawq, ghaq yurgeuf lar nya mae. Aqdirma aernar, muiq-eu arbar pyeuf-a de arlawq, yawdir muiq-eu arbar tiq bar pyeuf-a. Aqjeq aqjox-aer muiq nga aernar, arlawq, arkhof khawvlar khawf lawr, arkhof khawvlar khawf jawr khoer hmq maqbyaer ni lawr. Nar, yuf ngae khawf tiqpov nar, tiqnan ngaq nav nar khawf yawmuiq-aer yuf, tiqnan ngaq nav nar khawf yawmuiq-aer maqya yuf arlawq. Dzaq ngae khawf yawqha khardzaq mawf laer khawf maqya dzaq arlawq. Aerkhawf aqyawf ha khoerdeuq dawqtawvluf arlawq noeqdzer-awr nae oe-euq arlawq. Nyirdeuq arlawq nar tiqghaq paq nav gharduq khawf gar yamr khawf byaerdzae-awr nae oe-euq arlawq. Teumirnae Yurdaer meuq-eu aqbar pyeuf-aq nar, arkhof khawvlar ngaq laer-aq, yaerbof maqjawr nya laer khawf maqngeur arlawq. Teugar hawmawr-eu baqda mirnae arlawq, hawhaw-aer ghaq yurgeuf lar-awr laer khawf kurcaw jeq pyeuf ma lawr. Teugar jawr-eu ghawqmya ghaq arlawq, arkhof khawvlar khawf aqyawf ha yaerbof jawrlar-eu khoer laejae nar mae. Nyirdeuq arlawq, Yurdaer meuq-eu aqbar maqngeur, aqda aqkaqzaq deuq Miqyaer-anr gaq-eu baqda mirnae arlawq, Miqyaer dawqkawq ghovshaw mawf-eu siqnya mawf-eu baqda mirnae, teunav keuvni laejae laejae jawrlar-euq khoer arnavni meuq aqbar maqsiq arlawq. Nyirdeuq teumirnae teugar hawluf-eu arlawq, teugar hawluf-eu ABA 3 khof arlawq, tiqsiq tiqpov jawr mawf nar arlawq, cuqdeuv khof nar maqpar dan nga arlawq. Nyirdeuq arlawq, aqkhar nar khof maqngeur nar maqpar dan nga nae nar teumirnae, aqkhar nar khof khawf oe-awq laer khawf kurcaw jeq pyeuf ma de arlawq. Ok, nyirdeuq arlawq, oekeuv dzeur yawqnan lof bae dawqshawq puq ma arlawq, dawqshawq puq le nya mae de arlawq. Nawr deuq ha guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf, guiqlanq sharcaw jeq khoer hmq bofdav-awr nae nar, narhaq-eu dawq jav nar khawf, narhaq-eu dawq khoer arlawq, aqgeu jeq-anr garkawv nar tafler nae narhaq mawf nya laer khawf, narhaq le nya mae de arlawq. Nymr aerkhof naeq nya nar lawr, aerkhof naeq nya nar khawf aerkhof naeq ma nar, maq aerkhof naeq nya nar khawf maq aerkhof naeq nya nya laer aer nga lawr nyirdeuq arlawq. Ok, aqyuif nyirdeuq arlawq, oekeuv dzeur-eu deuq arlawq, tiq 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 laer toeqdav lef-eu nya mae de arlawq. Ok, aqyuif nyirdeuq arlawq, nymrcif garkawv nar, aqdui ha aqsur danqbae ngae ya aer ma. Aqdui ha ngaeq-aer Kalizaq pyeuf nar arlawq, Miqyaer aqdui ha baebae naeqlaf khoer nar, cawq bi cawq taf-eu arlawq, cawq bi cawq taf-eu aer khoer nar, yawshaq mae laq aernar tiqghaq-eu arlawq, tiqghaq paq nar gharduq nar maqsaq nga arlawq. Aerkhawf tiqghaq paq nar gharduq nar khawf yawdui shaq-eu tiqjeq pyeuf nga. Nar shawqshawq taf ngae tiqjawr, tsawrhaq baqmaf-anr jawr ngae tiqjawr, gardzaq garkawv khoer javlar mae laf aernar yawduq baw ni arlawq, javlar mae arlawq. Tsawrhaq nuinoeq tiqnoeq taef maqngeur mirnae arlawq. Aerkhawf aqdui ha bae cawba-eu jeq pyeuf-a arlawq, nymrcif-eu gharduq khoer cawba-eu jeq pyeuf-a. Saevdzeuf-eu gharduq, saevdzeuf-eu garkawv khoer ngaeqkeuv taq mirnae saevdzeuf, tsawrhaq teu saevdzeuf armyav jeq jav la, saevdzeuf teumyav jeq jav gar aqgeu jeq jeq laer kur la. Nar saevdzeuf khoer aqyawf ghaq aqyawf khoer aqjox-aer ghae la laer tawvlawr aertaq-euq baqda mirnae, aqdui ha cawqcawq taf ngae tiqjawr aqdui ha bae guiqlanq pyeuf taef-a, aqdui ha bae bi ghovshaw myaq dzaeqlar taef-a laer tawv-aer noeqtmq ma arlawq nyirdeuq arlawq. Ok, tawvmaer aqdui ha aryamq maqbi smq ir-eu gharduq nyirdeuq arlawq, tiqjeq sar tiqjeq par mr davlef ma arlawq. Tiqgar tiqghaq tiqjeq bof davlef laf nga arlawq. Jeq laer bof laf nga aernar, ฝากอธิษฐานเผื่อครอบครัวด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศหนาวเลย เป็นหวัดกันหลายคนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ jeq arlawq, aqnyir burgaq arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq. Aqnyir burgaq nar lawr cafpu-anr dzawr nga arlawq. Lawr cafpu ngar dzaq yawqghaq ngaeq par gav paq arlawq, teugar yaerdawq khawqnymr khawf teunav ni gav nga arlawq, yaerdawq khawqnymr-aq danrtav maqjawr khawf teunav ni gav arlawq. Zaq khawf ghawqmya ghaq arlawq, jawrshar maqdov-aq arlawq. Taqler deuq khawf taqler khawf jawr nar, arpyaeq pyaq-eu khoer yawmyaq nga arlawq. Nymr pov tawv-aer yawqghaq gav lar khoer hmq tiqpov taef par lar-eu arlawq, tiqpov taef par lar-euq mirnae lawr, uqyaer yaer nya, uqsawq sawq lar nya, yawqghaq gav lar le arlawq. Nar teumirnae arjeq khawr dzeur mirnae tiqdeuq aqnav nar mawrdo arlawq, yawqhar yawqha ปรับตัว khoer maqdan nga arlawq, paqlav par-eu khoer lawr, yawlanr gar arlawq, yawqghaq gaq aer-eu aryamq teu le lawr, mawrdo khoer arlawq par-eu khoer maqdan mirnae, maqpar, jawrshar maqdov lar nga lawr. Ok, dawqshawq puq ma, yuf-eu arlawq, aryuif teu aqjeq laer khoer maqsiq arlawq, mawr myav pov ma le arlawq. Yawmuiq-aer mawf hawmawr nya arlawq, aqbar yawtir mirnae lawr. Geujeq khawf nae, arnmq lawr, arnmq cuir fe nar lawr, arnmq laer lawr, aryuif teughaq ghawqmya pov arlawq, ghawqmya gar mawrluf ma arlawq. ขอถามหน่อยได้ไหมคะว่าสระอายุเท่าไหร่คะ jeq lawr. Awr, ngaq-euq arkhof nar arlawq, ngaq arkhof nar 24 khof arlawq, 24 khof, dzeurlaf siq arlawq, dzeurlaf siq khawr byanlar taef de arlawq, guiqlanq huiqma arlawq, narhaq naeqlaf mirnae arlawq, aqnyir geujeq laer khoer nga arlawq, ไวไลท์ ya ไลท์ jeq lawr, ชื่อเฟซ arlawq, guiqlanq huiqma de narhaq naeqlaf arlawq, 24 khof byanlar ma arlawq. Ok, aqnyir deuq, nawqha bae dawqluf ma de arlawq, oekeuv dzeur nar dawqshawq puq lef nya mae de arlawq, nawqha bae dawqluf ma. Ok, aqtawmae aqdui ha tiqjeq sar tiqjeq maeqhu paw ircaf ma arlawq, oe deuq oe deuq khawf arlawr lawr oe taef-a arlawr. Aqdui ha maeqhu paw ir ma. Nymrcif-eu garkawv nar aqdui ha aqsur arlawr arcuiv ya aer keuv ma arlawr. Jawrdeuv 27 lafkhoer bae saevdzeuf arlawr beugar-eu tsawrhaq bae sheuq-eu garkawv, aqdui ha Kalizaq par pyeuf-awr arlawr, aqdui ha Kalizaq maqpyeuf lawr khawf, cawq ya cawq taf mae nyir dawq lawr, tiqghaq taef-aer maqjawr nya arlawr. Tiqghaq taef-aer nar ni jawrmawf khawf arlawr maqjawr nya arlawr. Dawrcoeni aernaeq nar tiqghaq taef-aer jawrmawf tsawrhaq bae narhaq ir nar, nawr cawq jawrmawf mir-a laq laer narhaq ir nar, yawduq bawni cawq jawrmawf mae, cawq cawq mawf mae ghae nya nar arlawr. Aerkhawf aqyawf maqghae nya jeq jav mirnae arlawr. Nar teumirnae garkawv teukawv nar aqdui ha bae tiqtiv arlawr yawkhaer cawba mae laer tov-aer jan ma arlawr. Saevdzeuf-eu garkawv mirnae saevdzeuf tsawrhaqzaq teu saevdzeuf armyav jeq jav la. Nar saevdzeuf teumyav jeq jav gar nawr ngaq-anr arlawr, nawr ngaq dawqpae jawr tsawrhaq deuq saevdzeuf aqgeujeq gha laer noeqmawr nae aqyawf ha-anr bae arlawr noeqkeuv-awr nae cawq ya cawq taf ir dawq ya ngaeq cawq ir gar ya mr taf ngae tiqjawr arlawr aqdui ha ghovshaw dzaeqlar taef-a laer tov-aer jan ma arlawr. Ok, teu nar dzeurlaf-euq dzaw arlawr nyir dawq lawr teugar teu teupaw lafkhoer nar dzeurlaf-euq dzaw aqdui ha haw-iq dzeur-aq arlawr. Arcuiv cuiv par aer keuv nar, aqgeujeq aer keuv taq nga ir nar aqdui ha saevdzeuf teu beugar-eu teu maqmuiq laer maqngeur-a laer aer nga arlawr nyir dawq lawr. Aqjeq mirnae maqmuiq laer maqngeur-a laer aer nga ir nar, aqdui ha mawrdo arsaer lof-aer lawr nyir dawq lawr, aqdui ha mawrdo arsaer teu arsaer ghawqmya saer tsof-eu lof-aer arlawr, ghawqmya saer tsof-eu baqda mirnae aqyawf aqjeq aqyawf arlawr gardanr coeq nga. Aqlaf maqaer, myavnuiv maqaer, narmaer banq maqaer, khaqmae maqaer, naqbawr maqaer, aqyawf khar tsof-eu lof-aer aqyawf arlawr guiqlanq pyeuf nga, aqyawf gar aqyawf jav nga. Teumirnae arsaer tiq saer maqtsof-awr nae arlawr, or tiqjeq maqaer tmq saer maqtsof-awr nae muiqdzaeq nga laer noeq-awr nae arlawr tiqghaq taef maqnoeq paq arlawr nyir dawq arlawr. Teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf arsaer arlawr ghawqmya saer mawrdo teu ghawqmya saer tsof-eu lof-aer durni aqdui ha saevdzeuf teu beugar-eu teu yawmuiq arlawr Miqyaer-euq guiqlanq khoer arlawr javluf nga laer khawf mawrlar arlawr. Ok, aqdui ha teu dzaw lafkhoer nar aqgar bae jawr nga aernar, teugar lafkhoer jawr-aq arlawr, jawrdeuv smr arlawr, jawrdeuv smr lafkhoer, jawrdeuv smr lafkhoer teu aqgeujeq-anr aertaq ngaq aernar, beugar-eu tsawrhaq oeq jeq-eu garkawv arlawr narhaq-eu dawq. Teu teu maqngeur ngar siq nyir dawq arlawr, teu mqjir nga, teu mqjir nga, teu nar narhaq-eu dawq dzeurlaf-eu narhaq dawq khoer nga. Aerkhawf nymr cif nar teugar jawr nga haeq teugar teugar arlawr iqbax sarpaeq ma de arlawr. Ok, nymr cif-eu garkawv nar teugar beugar-eu tsawrhaq oeq jeq-eu garkawv lafkhoer bae jawrluf nga. Beugar-eu tsawrhaq oeq jeq aer-eu khoer arcuiv cuiv parya ghof khof ler laer nar, aqdui ha tsawrhaqzaq teu saevdzeuf oeq jeq jav nga. Ardanq bae jeq nar khawf teugar boftaq lof-aer byawq-eu armyawf, byawq-eu armyawf yawlov leu-aer ya aer nar armyawf khoer nar lur ghaq caer ghaq-euq gar yaler nga aqyawf lawr. Byawq ghaq arlawr nar, byan-eu khaqdzer teu nar aqyawf-euq aqyawf lafkhoer mawrlar-eu jeq khoer nar duqyawr ni ghae-eu, duqyawr ni ghae tsawrhaq nga. Aqyawf duqyawr ni yashar noeq-eu maqaer arlawr, yamr-eu yashar khoer maqaer sawqseu ni ghae-eu tsawrhaq nga arlawr. Tov lof ghae tsawrhaq nar, bym-eu arlaq jaqshir arlawr, bym-eu arlaq jaqshir-euq saevdzeuf anr-eu tsawrhaq khoer nar arcuiv yawcaev yawf laer ghae nga arlawr. Aerkhawf aqyawf yawcaev yawf laer anr-eu khoer baqda mirnae arlawr, ghawqmya jeq yawmuiq jeq khawf dovlar nga arlawr, yawmuiq jeq arnar maqmuiq jeq khawf dovlar nga. Aerkhawf aqyawf yawcaev yawf laer ghae khoer aqyawf aqpyar jav lof-aer irkeuv tsawrhaq nga. Nar teumirnae teugar saevdzeuf teu oeq jeq gar nae teu hmq mya arlawr, mawr myaq jeq jeq-eu arlawr saevdzeuf teugar teu hmq nga tsawrhaq cantae jeq jeq-eu arlawr, arlaq jaqshir-eu saevdzeuf teu hmq aer ma. Tsawrhaq cantae-awr nae arlawr cantae jeq jeq-eu arlawr. Nar oeq hmq tiq hmq nar khawf byaev-eu arlawr, nymr lof aqkuiq arlawr, teu hmq nar saevdzeuf oeq jeq tiqjeq nga arlawr. Nar teugar saevdzeuf teu oeq jeq gar nae teu hmq mya arlawr mawrlar khoer arcuiv ghaq baq baq-eu arlawr nyir deuq ghaq baq khoer hmq mawrlar arlawr iqbax sarpaeq ma arlawr ircuf tiqpov dov-a. Aqjeq mirnae nymr lof aqkuiq laer zmq taq nga aernar nyir deuq arlawr, nymr lof aqkuiq teu nar tov-aer-a arlawr, nymr lof aqkuiq hawr-eu aqkuiq teu arlawr aqkuiq garma garjer-anr bae arlawr maqngeur nar khawf bi byaerdzae-euq aqkuiq laer ciqcaev nar arlawr maqdur ler-a jeq arlawr. Nymr lof aqkuiq teu nar sarjax zif nga nyir deuq arlawr, nymr lof aqkuiq teu nar nymr aqcawq cu taq-euq toer dzerdzaq lawr nyir deuq arlawr, teu aqkuiq teu tiqjeq jawr nga lawr, teugar bae toer dzerdzaq bae aerkeuv-a arlawr nyir deuq. Ok, teumirnae aqdui ha teugar hawlar maqhae, nyir deuq, nawq-euq ngaq-euq saevdzeuf teu arlawr aqjox ghae saevdzeuf le, aqgeu jeq-eu saevdzeuf le laer tiqkawv lof-aer caer mrlar-awr nae arlawr, tiqkawv lof-aer caer mrlar-awr nae, Tiqkawv lof-aer yawqhar yawqha tser mr taef maqngeur, yawqha ardui ha gaqdzer paw jawr tsawrhaq deuq gar mrcawq deuq khawf, yagar yamr taf miqnya jeq jeq-eu khoerdeuq gharduq khawf yanoeq keuv ma arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, yawqhar yawqha jeqhu Beqteryaer yasiq duq-a laer aertaq arlawq. Nyirdawq arlawq, yawqhar yawqha jeqhu maqsiq duq nar, aqcawq-anr bae, nga aqcawq-anr bae jeqhu siqduq ir-eu aer khoernar arcuiv yawsaq nga nyirdawq arlawq. Armyawf bae hawlar ma arlawq. Nyirdawq arlawq, ardeuv bae nar armyawf arlawq, byawq-eu armyawf khoernar tiqghaq paq arlawq. Nyirdawq arlawq, tsawrmyanr ghawqmya jeq jav nga nyirdawq arlawq. Tsawrhaq tiqdeuq nav nar aqyawf-anr bae yawbya laer kur nga arlawq. Yawbya, yawbya khoernar yawbya yawlawq-aer tov laer lawr. Armyawf arlawq, byawq-eu armyawf saevdzeuf-anr tsawrhaq teu nar aqcawq nae cawqcawq taf-aer khoer yawnya nga arlawq. Yawbya bya laer ghae nga arlawq. Yawbya bya aer khoernar yawshaef bya dovle-eu maqngeur lawr. Aerkhawf cawqcawq taf-eu yawnya dawq ngaeqcawq-eu aqmeu meu nar dawq jar jar cawq-eu maqkhaq teu yawbya yawlawq-aer ghae nga arlawq. Nyirdawq lawq, saevdzeuf-eu teu anr-eu tsawrhaq lawr nar, byan-eu khaqdzer-anr bae nar aqjeq laer kur nga aernar, yawnaf arlawq. Yawnaf laer kur nga. Nar, bym-eu arlaqjaqshir bae nar, yawdeur arlawq, yawdeur arlawq. Nar, nymr lof aqhuiq bae nar, yawawq arlawq, yawawq. Nar, nyiq hmq tiq hmq nar arlawq, nyiq hmq tiq hmq nar, byawq-eu armyawf-anr bae nar tiqdeuq nav nar, nuidur nuilof laer kur nga arlawq, nuidur nuilof, lor ghaq caelar laqkhaq caelar nar khawf, laqkhaq lor lar nar khawf, caev-eu yawkhawr arlawq. Nar, byan-eu khaqdzer bae nar khawf, nuinoeq nuisawr laer aer nga arlawq, nuinoeq nuisawr. Nar, arlaqjaqshir teu nar khawf, nuikhanr nae jae arlawq. Khaqdzer teu nar nuinoeq nuisawr aer khoernar, ardui ha aqshoe danqbae-aer maqlawr, khaqdzer teu nar arcuiv duq yawr ni ghae-aq, sawqseu ni ghae-aq laer lawr. Teumirnae aqyawf nuinoeq nuisawr laer kur nga arlawq. Nar, arlaqjaqshir nar, arcuiv yawcae yawlaeq arlawq, nar mrdov lef-eu ghae nga arlawq. Nar yaw, teugar bae nar, nuikhanr nuicaev laer kur nga. Nar, nymr lof aqkuiq bae nar, nuimuiq nuidzer laer nga lawr. Nar, smr hmq tiq hmq arlawq, smr hmq tiq hmq nar aqjeq laer kur nga aernar, uircawq arlawq, uircawq. Armyawf khoer nar sawr-aer maqlawr. Aqyawf saevdzeuf khoer nar, lavlur lavshaer-eu arlawq, lavbyawq-eu khoer yawnya mirnae uircawq laer khawf kur nga. Nar, byan-eu khaqdzer bae nar, maeqzaq arlawq, aqyawf nar, sharnoeq shawshawr-eu paw arlawq, tov jir dzaq nya mirnae maeq-eu arlawq, maeqzaq arlawq. Nar, bym-eu arlaqjaqshir khoer nar, guirdzoeq arlawq, guirdzoeq khaqduq ni ghae-eu mirnae aqyawf lawr. Nar, byaev-eu nymr lof aqkuiq khoer nar, ngoer cawq arlawq. Teugar nymr lof aqkuiq teu nar aqyawf nuima khoer arcuiv yawqnanq nga laer mawrlar nga lawr. Teugar ngoer cawq laer kur nga. Dawq ngaeq cawq-ir ngae, maqngeur nar khawf, ghawqshaq shaq ghae lar paq ghae garkawv ngaeq-ir ngae lawr, ghawqshaq shaq ghae cawq-eu tsawrhaq nga lawr. Nar, oeq jeq tiqjeq khoer arlawq, oeq jeq tiqjeq khoer nar geujeq nga aernar, nymr arlawq, byawq-eu armyawf bae nar geujeq laer kur nga aernar, nuima arlawq, lavlur-eu. Nar, byan khaqdzer bae nar geujeq nga aernar, nuima lavganr-eu. Nar, bym-eu arlaqjaqshir bae nar, nuima lavkhav, iqbax sarbae ma, nuima lavkhav arlawq, lavkhaq, lavkhaq, iqbax sarbae ma de. Nar, nymr lof aqkuiq bae nar, nuima lavmeuq laer nga. Nar, aqgeujeq laer par kur nga siq aernar, nymr armyawf bae nar geujeq laer kur nga aernar, janrhaw-eu, janrhaw-eu aqjeq mirnae nga aernar, yasharnoeq ngae, byawq-eu armyawf khoer nar lavlur lavcaer-eu arlawq, tov-aer yawmyaq mirnae tiqdeuq aqnav nar khawf, janrhaw-eu nar tov-aer yaerdzaq-eu khawf haw nga arlawq, nyirdeuq lawr janrhaw-eu laer khawf kur nga nar, byan-eu khaqdzer nar khawf tsermr-eu, nar, bym-eu arlaqjaqshir nar khawf khaer-eu arlawq, khaer-eu yawmyaq nga aqyawf nar lawr. Aqdui ha mirnan dzaw aqdui ha tiqkawv lof-aer yahaw nae yanoeq taq lawr nar, aqyawf khar naeq-eu lof-aer yamr caw-eu arlawq, tov jir dzaq yawmyaq nga. Nar, byaev-eu nymr lof aqkuiq khoer nar cawba-eu arlawq, aqyawf nar cawba-eu tsawrhaq arlawq, cawba-eu khoer anr dzaeq nga nyirdeuq arlawq, anr dzaeq aer khoer-aq, teupaw arlawq, teupaw tsaqler dzaeq nga aqyawf gharduq arlawq. Nar, byawq-eu armyawf arlawq, aqgeujeq nga siq aernar, yawshuir arlawq, doeq-anr bae aerkeuv nar aqyawf nar yawshuir nga arlawq, yawshuir nar laqkhaq caer lur ghaq caer ghaq tov jir dzaq aerkeuv nga arlawq. Nar yawpyur arlawq, byan-eu khaqdzer nar khawf yawpyur nar, bym-eu arlaqjaqshir bae nar khawf, yawner arlawq, aqcuiv miqdzaq dov-eu lof-aer aqcuiv ghaqkhav-eu lof-aer tov ghae nga lawr nyir deuq arlawq. Nar byav-eu nymr lof aqkuiq khoer nar aqgeu jeq nga aer nar, yawpyur arlawq, yawpyur. Aqyawf nar, aqjox-aer paq nga, nymr lof aqkuiq-eu sheuqjeq khoer nar aqjox-aer ghae nga aer nar, yawawq awq-aer arlawq, yawawq awq-aer, yawawq awq lar-aer lawq, khoer kawq geuf nya, teu hmq kawq geuf nya arlawq, yawawq awq lar-aer ghae nga arlawq, teu hmq teugar lafkhoer bae. Nar, ok, yawhmq yawq, yawhmq yawq-anr bae nar, byawq-eu armyawf-anr bae aqjox-aer haw nga, aqjox-aer kur nga aer nar, yawoer arlawq, yaw, iqbax sar pae ma, yawcoer arlawq, yawcoer, siqlar khoer bae ciqcaev ngae tiqjawr lawr, yawcoer. Nar byan-eu khaqdzer bae nar, yawkhaq arlawq. Nar bym-eu arlaqcawq shir-eu sheuqjeq nae ciqcaev ngae nar, yawpir. Nar byav-eu nymr lof aqkuiq bae ciqcaev ngae nar, yawbyawq arlawq, yawbyawq. Aqgeu hmq khawf ardzaeq myaq dzeur nar khawf maqkhuir nya nyir deuq arlawq, tsaqtsaq ni arlawq, ghanrcae ya bijav nya arlawq, ardzaeq byawq nar khawf maqkhuir arlawq, ardzaeq pir nar khawf tiqjeq maqjav gar tiqjeq saqdeuf maqtav nar khawf maqkhuir arlawq nyir deuq arlawq. Teumirnae tsaqtsaq ni ya bijav nga arlawq. Nar tsaqtsaq hmq nar aqgeu jeq laer kur nga arlawq. Byawq-eu armyawf bae aqgeu jeq laer kur nga aer nar, nyirpaq arlawq, nyirpaq laer dur nga. Nar byan-eu khaqdzer mae nar khawf pirma arlawq. Nar bym-eu arlaqcawq shir mae nar khawf dzoeqma. Nar arlaqcawq shaq-eu sheuqjeq nar, byav-eu nymr lof-eu sheuqjeq khoer nar, barjiq arlawq. Teumirnae teumyav kawv teu, teumyav kawv teu aqyuif nyir deuq arlawq, teugar lafkhoer bae jav-eu teu aqdui ha yashar noeq ngae tiqjawr, aqdui ha bae mawrma dzaeqlar maqngeur nya laf, mawrma dzaeqlar maqngeur nya laf. Ngar aqjeq mirnae tov ghae-a, ngar aqgeu hmq nya laer, yawqhar yawqha sheuqjeq teu hmq aqgeu hmq nya laer mawrma dzaeqlar maqngeur nya laf. Teumirnae aqdui ha sheuqjeq, yawqhar yawqha sheuqjeq teu mawrma dzaeqlar siqduq dzaeqlar nar, yawmuiq nya arlawq. Aqcawq-anr bae cawqcawq taf-ir ngae tiqjawr yawqhar yawqha ghovshaw-awr nae arlawq, aqgeu hmq yayanr la, aqgeu hmq khoerghaq nae cawqtaf ngae aqgeu hmq aqgeu jeq yayanr la laer lawr. Nar ngaq nae mawrlar-eu khoer nar, byav-eu nymr lof aqkuiq hawr-eu byan-eu khaqdzer teu arcuiv jawr taf yawsaq jeq nga laer hawmawr nya arlawq. Aqjeq mirnae tov-aer nga aer nar, byan-eu khaqdzer teu nar yawf nar sawqseuv ni ghae arlawq, sawqseuv ni ghae mirnae, duqyawr ni ghae mirnae, aerkhawf byav-eu nymr lof aqkuiq teu nar, ง่ายๆ สบายๆ yawduir awq laf-aer arlawq, nar yawpyav yawsav-aer arlawq, lor ghae nga. Nar teumirnae teu nyiq ghaq arlawq tiqkawv lof jawr nar nar, ngaq nae noeq khoer nar, arcuiv arlawq, arcuiv tiqdanq tiqtuv khoer yawmyaq paq arlawq. Byan-eu khaqdzer-eu sheuqjeq-anr nar khawf sawqseuv ni jawr mawf-eu beu. Nar byav-eu nymr lof aqkuiq nae jawr nar khawf, nymr lof aqkuiq nar khawf ง่ายๆ สบายๆ laer jawr mawf-eu beu arlawq. Nar teumirnae sheuqjeq teu nyiq jeq tiqkawv lof jawr nar, arcuiv garkawv jav paq laer tov-aer mawrlar nya arlawq. Aerkhawf teu nar, yawduq maqbaw-a de arlawq. Aerkhawf siqlar mir-a lawr. Gui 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 ngae tiqjawr siqlar mir-a lawr. Ok, nymr pov ngaq kawv tiqkawv bae hawlar ma. Ngaq kawv tiqkawv teu lafkhoer nar aqgeu jeq aertaq ngaq aer nar, maqdur ler-eu beugar-eu deuq naeq-aer aqjox-aer yamr taf la. Aqdui ha cawqcawq taf-eu teu, aqdui ha gar mr taf-eu teu, ghawqmya pov aqdui ha maqghovshaw lar maqngeur nya laf. Aqjeq mirnae khoerghaq tov ghae ler, aqjeq mirnae teughaq tov ghae ler, heughaq nae mr taf, aqjeq mirnae shaq ler, teughaq nae mr taf, aqjeq mirnae, or laer, awqdui dui-a le laer lawr. Teumirnae teugar bae aqdui ha bae maeqnaeq laf jeq pyeuf nga lawr. Aqdui ha bae, aqdui ha hawcaf ma. Maqdur ler-eu deuq bae aqjox-aer yamr taf laf, aqjox-aer yajanr laf laer aqdui ha maeqhu paw hawcaf ma. Lawr tiq nar, aqjox-aer yajanr nga aer nar, nawr aqcawq-anr maqsheuqghae-eu minav-aer, yawqha aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq le laer yawmuiq-aer siqnya-awr, yawqha yawqha maeqhu yawmuiq-aer sheuqghae nya-awq. Teudawq nuima bae yawkhav-aer deuq lar nya, yawkhav-aer toeqciv lar nya teudawq lawr nuima bae. Or laer, yawqhar yawqha teu jeqhu yawkhav khav-aer yasiq nya nya laer, aqcawq bae sheuqghae ir ni jeqhu laejae maqngeur-eu aerkhawf, yawqhar yawqha jeqhu ya sheuqghae nya nya laer teugar bae, nuima bae yawkhav-aer toeqciv lar nya ir dawq. Nar nyiq jeq tiqjeq khoernar, aqgeu jeq nga aernar, tiqkawv laer gui caw nya mae de, aqnyir dawq lawq mawrnar de lawq. Nawq-euq armaf armur aqjox-aer ghae-eu gar mrluf-eu armaf armur pyeuf-awr, Ghaqkhav-eu ghaqbaq-eu jeq khawf yawmuiq-aer siqnya-awq arlawq. Aqdui ha mrluf-eu armaf armur, aqdui ha gar mrtaf luf-eu khoerghaq naeq-aer aqjox ghae-eu tsawrhaq lar, aqjox-aer ghaqkhav, aqjox-aer ghaqbaq nga laer yawmuiq-aer yasiq nya nga arlawq. Nar, smr nar, nawr nawq-euq baqmaf baqmur lafkhoer ur-ir-eu tsawrhaq aqgeu ghaq aqgeu maf aqjox-aer ghae la laer yawmuiq-aer siqnya-awq arlawq. Aqdui ha yawmuiq muiq-aer yasiq nya nga arlawq. Tiqtiv arlawq, aqdui ha mr-ir-eu laer ghae-eu tsawrhaq nae arlawq. Nar oeq nar, gar aqgeu jeq-anr aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq aqsurghaq bimr-eu tsaq nga laer, tser mr-awr gar-anr tsaq-eu tsawrhaq bimr-awq arlawq. Teu hmq nar, gar-anr arlawq daeqbir-eu, yaerngaeq daeqbir-eu gar mr-eu khoer hmq daeqbir-eu gar irkeuv nga arlawq. Nar teugar lafkhoer gui ngae tiqjawr mawrlar jeqjeq khoernar, saqlaq arlawq artsaq arlawq, aqdui ha mae tiqpov nav oe-aer ghaq biflar mae lawr, saqlaq artsaq laer khoer, aqyawf khoerngae tsawrjeuq jeq mirnae aqlaf tiqpaw khoer, teu nar-aer maqluv nya mir-a lawr. Aqyawf-anr bae noeqmawr nya arlawq. Aqjeq mirnae nga nar, aqyawf nar yawqnan navluf arlawq, nan nan nae arlawq, yawqnan navluf aqyawf dzaqdzaq arlawq, tsawrhaq-anr nae tafler-awr nae aqyawf dzaqdzaq mrluf-a arlawq. Tsawrhaq teughaq aqgeu jeq bimr le, khoerghaq aqgeu jeq bimr ir le, aqgar bimr ir le laer aqyawf dzaqdzaq mrluf-a arlawq. Nar teumirnae aqyawf yawkhav nya nga laer khoer mawrlar nya. Aqjeq mirnae nga nar, aqyawf yawsar noeq-eu beu tsawrhaq teughaq teugar nae mr-eu tafler mir-a laf laer lawr. Nar tsawrhaq teughaq khoergar mr-eu tafler mir-a laf laer lawr, yawjeq majeq aer ma haeq lawr. Yawjeq majeq arlawq, yawjeq majeq yarmof taeq nya-eu tsawrhaq arlawq, yarmof taeq nya-eu tsawrhaq-anr khaer-awr nae garnyir kuv bijov ir-awr, nar garnyir kuv jov paq-aer ghae tsawrhaq teu yarmof bi taeq ir ngae tiqjawr arlawq, gar khoer hmq mrnya mae laf nar, mrnya mae. Aerkhawf seu dzaeq-eu khawr dzaeq-eu muiq dzaeq-eu aer khoer nar, maqdur ler mae lawr. Aqnyir teumirnae tsaqtsaq ni arlawq, yarmof taeq nya-eu tsawrhaq nar khawf yarmof taeq-eu jawrduq-anr bae yarmof taeq ir-eu gar bae yadov ur-awr arlawq, nar garnyir kuv jov nya nar khawf garnyir kuv jov arlawq, nar khaqyaf bi biqdzae nya nar khawf khaqyaf bi biqdzae, yapyoer nya nar khawf yapyoer yaf laer, aqyawf ghaq aqyawf hawkhaw-aer hawtsaq hawtsaq aqyawf daeq toer daeq bi luf-a arlawq, saqlaq artsaq aer ma. Nar teumirnae aqdui ha khawf aqdui ha gar daeqbir ngae, gar daeqbir luf ngae tiqjawr aqdui ha yakhawf dawv nya nga, yasar noeq dov nya nga. Tsawrhaq teughaq saevdzeuf aqgeu jeq la, aqgeu gar nae tafler-awr nae, aqgeu gar nuir nae aqgeu gar mr nar tsaqler dzaeq nga laer khoer hmq ya ur nga arlawq. Nyir deuq arlawq, nga nar khawf teughaq nar-aer tsawrhaq-anr arlawq teuv laer tafler-awr nae dzaqdzaq teuv nar-aer maqya mr khawf-aq siq arlawq. Ngar ya mr law nar khawf aqjeq yawsaq mir-a arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, ngaq-euq saevdzeuf khoer nar byav-eu nymrluf aqkuiq ngae le arlawq, ngaq bae lawr nyir deuq arlawq. Aqceuq arlawq tiqjeq dzaq khawf nar, sheuqghae-eu aer khoer nar aqceuq yawsaq nga arlawq. Teugar teu mq nae nar, nar maeqmyaq nar, sheuqghae-eu gar mawrlar-eu arlawq, sheuqghae nya-eu gar mawrlar-eu maeqmyaq nar, khaqdzer hawr-eu arlaq jaqshir deuq nga arlawq, saevdzeuf teu nyiq hmq nga arlawq. Nar aqcawq nae aer-eu jawrtser haw khoer, arlaq jaqshir-eu saevdzeuf teu tsawrhaq tsanq tae myaq jeq nga laer nga arlawq. Teumirnae aqdui ha aqgeu jeq saevdzeuf le laer yawqhar yawqha siqduq khar-eu arlawq. Nar ngaq nar ghaq baq-eu dzerdzaq-anr cawba nya-eu tsawrhaq povmawr nae, nawq-euq dawqpae dzawr bi cawba-awq arlawq. Aqdui ha cawba-eu tsawrhaq yawqghaq navluf cawba tsawrhaq khoerlof-aq irdawq arlawq. Aqdui ha tiqghaq taef-aer dzawr nae tiqghaq taef-aer mr le laer maqmr nya nya arlawq. Tiqtiv-aq mr nya mae arlawq. Aerkhawf teudawq yagaq haw-eu maqsiq. Gar tiqghaq taef mr-eu tsawrhaq maqhuiq lof-a siq arlawq. Tiqghaq taef mr-eu gar teughaq maqhuiq lof-a siq arlawq. Aergeuf nar tiqghaq taef mrnya-eu gar lawq, tiqghaq taef mrnya-eu khoertiv nar maqhuiq lof nga siq laer lawr. Yawhuiq nar, aqdirmar huiq-eu garkawv khoer nar tiqghaq taef maqmr nya nga laer lawr. Noeqmawr nya, noeqmawr nya maqsiq, maqngeur, jawr-aer paq nga. Ghovshaw maqsiq arlawq, nyir deuq arlawq. Tiqghaq taef mrnya-eu gar khoer nar maqhuiq lof nga lawr. Aqyawf gharduq mrnya mirnae, mr keuv taq, mrnya mirnae maqhuiq lof-a siq laer aer nga. Aerkhawf maqmr, huiq-eu gar khoer nar, ghawqmyani mr-eu gar khoer lawq, nyir deuq arlawq, tiqghaq taef maqmr keuv nya khoer nga gar, huiq-eu gar arlawq. Ok. Narkhof kawv tiqkawv khoer nar geujeq nga aernar, gar mr-eu tsawrhaq-anr tsaq-eu gar daeqbir naeq-awr, gar-anr tsaq-eu tsawrhaq daeqbir-awr nae mr-awq. Arpyar daq-eu lof-aer mrbyan ni, tiqkawv lof-aer mrtaf nya-awr, tiqghaq tirghaq guiqlanq pyeufni mr-awq. Tov hmq khawf aqyaer huiqmya aqsur aer lof-aer lawq. Gar daeqbir ngae heughaq heughaq bimr ir ngae, cawqcawq taf nya ngar laf, tsaqler dzoerler ngar laf, gar teu mrnya ngar laf, gar teu mq nae tsaqler ngar laf laer sharnoeq lafkhoer arlawq ya daeqbir nga laer lawq, nyir deuq arlawq. Teu, khoerghaq teughaq bijawr teughaq bijawr laer, maqkhawr tsaqni bi ir law nar, tiqtiv-aq mrnya mae. Aerkhawf aqyawf khoertiv taf-aer guiqlanq pyeufnya dzaeq-eu paq-aer ghae gar arlawq, guiqlanq maqya pyeufni arlawq, khoer lavnaq taq gawr dur nga lawr. Ok, nar siqkawv tiqkawv khoer nar, geujeq nga aernar, siqkawv tiqkawv nar, gar mrcawq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq aqmyan aqjeq aqjox-aer janr la laer siqnya-awr, tiqghaq-anr muir-eu tiqghaq-anr doer-eu jeq taqjanr. Iqbax tser pyeuf ma, tiqghaq-anr muiq-awr tiqghaq-anr doer-eu jeq taqjanr arlawq. Yawawq awq-aer yawleu aernar, aqdui ha gar mrcawq gar mrtaf deuq-anr bae, tiqghaq-anr muiq ni tiqghaq-anr doer ni daer taqjanr ni aer nga arlawq. Yawqha-eu gar mrcawq deuq-anr aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq la, aqjox-aer ghae-eu aqjeq aqjox-aer janrnaeq la laer ghovshaw-awr nae, khoerghaq-anr muiq ni heughaq-anr doer ni maqmr khmq la laer aqdui ha-anr bae maeqnaeq laf lur nga arlawq. Nar yaef nar, gar mrcawq yawqghaq navluf tsawrhaq maqdur ler-aer beugar-eu garkawv siqnya hawr, aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq aqgeujeq ghaqkhar-awr aqjeq ghaqbaq la laer siqnya-awr, tiqghaq tirghaq noeqpoeq noeqmuiq-awr yawmuiq-aer mrtaf nyani maeqnaeq-awr sheuqghae-awq arlawq. Nyir deuq teu hmq ghaq yawkhaer yalar nya teugar teu tiv lafkhoer, aqdui-aq Kalizaq teu sheuqghae-eu tsawrhaq aer ngae tiqjawr aqcawq naeq-aer beugar-eu tiqjeq khoernar, yawqha gharduq taef-aer maqsar noeq-awq. Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-aq sheuqghae-eu aer khoernar, yawqha gharduq taef-aer sharnoeq. Aqcawq huiqlar, aqcawq muiqdav lar, aqcawq ghovshaw ni khoer hmq maqnoeq keuv-a. Khoer hmq maqnoeq keuv-a. Aerkhawf aqdui-aq Kalizaq teu Miqyaer nae maeqnaeq laf-eu, aqdui ha-anr bae maeqnaeq laf-euq maeqmyaq khoernar, aqdui ha taef-aer huiqlar maqngeur. Aqdui ha dawqpae jawr tsawrhaq deuq bae sheuq-anr sheuqbymr. Aqdui ha mrnya jeq aqcawq bi haw-awr, aqcawq bi mrcaw-awr, nar aqcawq bi toeqciv-awr arlawq, nyir deuq lawq. Nar aqcawq-anr bae, aqcawq-anr bae parbi maeqcaf ir-eu lawq, doerdzaq-anr maeqnaeq laf lur nga. Teumirnae aqdui-aq Kalizaq teu nya-eu, nya-eu maqngeur nar khawf sheuqghae-eu ghaq pyeuf law nar, yawqha gharduq taef-aer maqngeur. Aerkhawf aqdui ha gar yamr taf luf-eu, aqdui ha yasheuqghae luf-eu ghaq-anr bae yanoeq keuv nga. Aqyawf teughaq teughaq aqgeu gar baq nga, ghaqbaq-eu jeq aqgeu jeq nga, ghaqkhav-eu aqgeu jeq nga. Nar aqyawf ha-anr bae cawba ni, aqyawf ha-anr bae gheu tor ni, tor hmq maeqnaeq luf nga. Teu hmq mae, Kalizaq hawr-eu Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq deuq, Kalizaq maqngeur tsawrhaq, sheuqghae-eu tsawrhaq beugar-eu teugar teu hmq mae. Nar ghoeq kawv tiqkawv khoernar aqgeu jeq nga aernar, gar mr-eu ghawqmya, gar mr-eu ghawqmya pyawq jav-eu garnae, aqyawf pyawq-anr aqyawf ghaqkhav-eu tsaq-eu tsawrhaq bimr-awr, ghaqbaq-eu jeq gar khawf siqnya-awr cawba-eu khawf bijawr-awq. Ghaqkhav-eu jeq-anr, ghaqkhav-eu gar bimr-awr nae, ghaqbaq-eu jeq nar khawf ghovshaw-awr nae nar cawba-eu tsawrhaq khawf yabi jawr nga. Tiqghaq tirghaq cawba-eu gharduq nar, tser teu aqgeu jeq nga aernar, aqgeu ghaq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq naeq-aer mrtaf nar, khoerghaq-anr tsaqni janrtsaq naeq-awr mrtaf-awq. Teu hmq aqdui ha-anr bae maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf nga lawr. Aqdui ha gar yamr taf-eu tsawrhaq naeq-aer, gar aqdui ha yawr maqnga, aqdui ha mrtaf ma laer ghae-eu tsawrhaq deuq nae, nuinoeq hawr nuima teu yabif jir nya nya, yabif jir nya nya. Sharnoeq-eu maqaer, nuima taq-eu maqaer, aqyawf ha-anr bae yawr maqnga, yawqpawr yawq-anr bae, yawqjeq yawq-anr bae khoerghaq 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 laer taef-aer maqnoeq keuvni lawr. Nyir deuq lawr, teu hmq mae, teughaq mae laer nar aqgeu jeq mr maqkhaq, aqyawf ha bae, aqyawf ha nae noeqcaev-eu, yawqha nae ngaeqdov khoer hmq arlawq, nuima yataq coer nya. Nyir deuq de arlawq, baqsaer paeq ma arlawq. Nar, nymr pov nar ngaq kawv tiqkawv deuq nar, ciqcaev-eu arlawq, nyir deuq lawr, ciqcaev-eu jeq aqdui ha-anr bae bi haw lar ma. Nyir deuq arlawq, teu hmq nar aqdui ha-anr bae arbar parbi mawr duq lar siq. Nyir deuq arlawq, nymr ngar tiqpov laqkheuq aqdui yawmuiq muiq-aer arlawq. Aqsur comment maqya gui nya arlawq, iqbax sarpaeq maqdaef arlawq, comment maqya gui ni ngaer nya arlawq. Aqgeu jeq laer bof laf nga. Ghaq yalar mir-a de, jeq narhaq luf ma de, jeq arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq, narhaq naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma arlawq. Aqsur teu hmq yurdav nar lawr, nyir deuq arlawq, teu hmq yurdav nar arcuiv bofdav naeqlaf khoer hmq arlawq, arcuiv maqkhawr mawr nya le nar teumirnae teugar ciqca mae arlawq, nyir deuq arlawq, dawqcawq puq ma de, dawqcawq puq ma. Oekeuv dzeur-eu yawqghaq navluf bae dawqcawq puq ma, guiqlanq huiqma de arlawq. Aqyaer khawf yurdav le dawqcawq puq ma, arbar kharngeur jeq yurdav naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma de arlawq. Nar guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf bofdav naeqlaf nya mae de aqyuif deuq arlawq. Guiqlanq sharcaw jeq khoer tiq ghaq taef-a siq arlawq, bofdav naeqlaf khoer arlawq. อธิษฐานเผื่อลูกสาวด้วยนะคะ อยากให้เติบโต อยากให้เติบโตในทางพระเจ้าค่ะ ลูกสาวอยู่บ้านพระคุณค่ะ ส่วนแม่เป็นแม่ม่ายค่ะ อยากให้อธิษฐานเผื่อทั้งลูกและแม่ด้วยนะคะ ส่วนแม่ชื่อพิมพ์ค่ะ ผ่านไปในแต่ละวัน ผ่านไปในแต่ละวัน อยากให้พระเจ้านำพาค่ะ อธิษฐานเผื่อด้วยนะคะ jeq arlawq ขอบคุณมากเลยนะครับ arlawq guiqlanq huiqma de arlawq, guiqlanq sharcaw naeqlaf laer bofdav naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma de arlawq. Aqyuif teughaq gharduq bae aqyawf nar Pimq laer khoer jeq arlawq, aqyawf nar Pimq laer khoer jeq, aqyawf nar aqyawf-euq zaq nar บ้านพระคุณ arlawq, teugar บ้านพระคุณ jeqpaq arlawq ngaq nae บ้านพักคุณ laer boftaq nga aqnyir deuq arlawq. Teugar jav nga aqnyir deuq arlawq, teugar siqpav arlawq, teugar yaerdawq khawf nymr-eu naeq-aer maqkaq aqnyir deuq arlawq, แม่กร teugar jav mae arlawq. Oke guiqlanq huiqma de arlawq, bofdav naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma nymr saqsaq-aer ngae. Tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw ma de arlawq. Nyiq ghaq bofdav naeqlaf taef nga siq aqnyir deuq arlawq, guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer-eu tiq ghaq nar, yawqghaq gaq aryamq lafkhoer jawr mirnae, aqyawf-euq zaq gharduq khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf, aqyawf-euq yawfjir gharduq khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer nga arlawq. Jawrsar maqdov yawmyaq nga jer arlawq. Tiq ghaq paq gharduq guiqlanq sharcaw jeq jav nae ciq nar bofdav naeqlaf siq de arlawq. Saqler ngae guiqlanq sharcaw naeq mawf mir-a. Nymr arlawq teugar haw-ir ma nyir deuq arlawq, nymrcif lafkhoer nar, dovdov 27 teugar bae jir ghae mae arlawq, teugar tmq nar jir ma arlawq nyir deuq arlawq. Oke, teugar ngaq kawv tiqkawv teugar bae tiqkawv lof-aer guiqlanq ma arlawq. Aqjox-aer taq ngaq aernar, maqdur ler-eu beugar-eu tsawrhaq naeq-aer aqjox-aer yamr taf-eu la? Tmq narhaq-eu dawq, ghawqmya ghaq-eu narhaq-eu dawq pyeuf paq. Teugar yaerdawq khawf nymr bae mr taf-eu arlawq, teugar ngar arlawq, teugar gar mrcaw deuq nae mr taf ngae tiqjawr, aqjox-aer paq nga, saerjeuf maqdur ler-eu mirnae khawf ghawqmya jeq khawf ghovshaw paq-aer ghae arlawq nar, ngar nar aqcawq-anr bae jeqhu ghovshaw navmaqtser yawqha yawqha jeqhu ghovshaw siq arlawq, ngaq gharduq nar ma, aqshoe aqdui ha guiqlaf gar maqngaer law nar, tif nar khawf yawqha yawqha jeqhu yasiq dawq de laer aertaq mae arlawq, aqshoe lawr aqdui ha maqngaer law nar aer ma. Nar teumirnae aqdui ha yawqha yawqha siqduq aer khoer arlawq, aqyaer huiq nya de arlawq, aqyaer huiq nya nyir deuq arlawq, aqyaer huiq nya. Oke, aqdui ha tiqjeq sar tiqjeq hawlar ma hae arlawq, beugar-eu aer khoer nar teugar lafkhoer teugar laftav khoer nar arlawq, teugar laftav teu nar beugar-eu saevdzeuf, saevdzeuf oe jeq arlawq, saevdzeuf oe jeq khoer nga. Nar teugar nar tif arlawq, aqjox-aer narhaq ngaq aernar, aqjox-aer ghae-eu la arlawq, aqjox-aer ghae la. Byawq-eu armyawf khoer aqjox-aer ghae la aernar, aqcawq bi hageuf mawf-eu arlawq, aqcawq bi hageuf mawf-eu, aqyawf nuima lafkhoer bae tov-aer lur gha tser gha laqkhaq tser nga laer aqcawq bi hageuf mawf-eu mirnae arlawq. Nar byan-eu khaqdzer teu aqjox-aer ghae nga aernar, maqmr muiq gar maqgeur-a arlawq. Tov lof-aer ghae-eu tsawrhaq nae aqdui ha ya cawqcawq taf-ir ngae arlawq, nar gar yamr taf ngae tiqjawr, maqmr muiq gar maqgeur le arlawq. Aqyawf lawr aqyawf nga, aqyawf tov ghae mir lawr, aqyawf saevdzeuf tov ghae mir lawr. Teumirnae aqdui ha garjir paw jawr tsawrhaq arlawq, tov lof-aer saevdzeuf-anr lawr nar aqdui ha aqyawf nae gar yamr taf ngae tiqjawr, tsaqtsaq nae khar ghaenya-eu lof-aer yamr muiq naeq nga arlawq, yamr muiq naeq nga. Tiq ghaq tirghaq arlawq yaghovshaw nga. Aqyawf khawf aqdui ha yaghovshaw nga lawr, aqduimaf nar lawr. Aerkhawf aqyawf maqsiq nya nar, aqdui ha siqnya nar, aqdui ha maqmyaq aqyawf-anr bae yaghovshaw myaq jeq nga. Teumirnae tov lof-aer ghae tsawrhaq deuq nae mr taf nar, yamuiq nga, yamr muiq nga arlawq. Nar bymr-eu arlaqjaqshir naeq-aer arlawq, aqjox-aer ghae nga aernar aqyawf nar aqcawq-anr khaercoer-eu nar, bymr-eu arlaqjaqshir saevdzeuf nae cawqcawq-awr nae gar mr taf nar khawf, aqyawf khaercoer-a de. Aqyawf myawq khaer khaercoer-a. Teumirnae aqyawf mae tiqtiv yaghovshaw-a, aqyawf tov ler, aqyawf saevdzeuf tmr hmq nga aer lawr. Nar byav-eu nymrlof aqkuiq khoer aqjox-aer ghae nga aernar, aqjeq khawf geuf coer-eu arlawq, aqjeq khawf geuf coer-eu aqyawf nar yawawf awf-aer ghae mae lawr. Tiq ghaq paq nar gharduq nar nuima paer dzaq le arlawq. Nawr aqgeujeq dzaq le laer narhaq nar, aqgeujeq khawf dzaq nya ma laer aerkhof dawq-anr bae tiq ghaq paq gharduq nar maqya ler dzaq le arlawq. Aerkhawf aqyuif nyir deuq taqcawq taqyanq ler arlawq. Aqyawf nar yawawf awf-aer ghae tsawrhaq mirnae geufnya jeq arlawq, geufnya nga lawr aqyawf. Aerkhawf yageuf nya nga de arlawq, geufnya ma laer aer gar nae maqgeuf nya aer khoer nae tiqjeq nga lawr. Aerkhawf ngaq lof-aer nar, aqgeujeq khawf geuf nya ma laer aernar khawf, tiqtiv nar aqgeujeq khawf geuf nya ma de arlawq, yawjeq majeq dzaq-eu garkawv narhaq nar aer ma. Nawr aqgeu jeq dzaq le laer narhaq nar, ngar aqgeu jeq khawf dzaq ma laer aernar, aqgeu jeq khawf dzaq ma de arlawq, maqma dir arlawq, maqma dir yaerlef nar aqgeu jeq khawf dzaq ma arlawq. Nar teumirnae khoer tiqjeq nga lawr, aqgeu jeq khawf dzaq ma laer aer gar nae yaerlef nar maqdzaq nar khoer khawf tiqjeq nga lawr. Teumirnae aqjox-aer ghae laf aernar, aqsur aqdui ha ni gui-euq khoer nar saevdzeuf aqyawf-eu ghaq aqyawf, aqyawf ghaq aqyawf pyeuf-eu khoer nga arlawq. Teumirnae nawr ngar aqgeu hmq le, nawr ngar aqjox ghae nya arlawq, aqgeu hmq nya laer yawqha yawqha bi lavduq mawf mir-a arlawq. Ircaf ma. Nar nyiq nar arlawq, nyiq nar gar mr-eu arlawq, gar mr-eu paw nar, nymr lof iqbax sarpaeq ma. Gar mr-eu paw byawq-eu armyawf khoer nar, aqjox nga aernar, tsawrhaq-anr ghaq bif arlawq, yawbyawq. Iqbax sarpaeq ma, tsawrhaq-anr gaq nar ghaq bif nar yawbyawq nga arlawq. Tov lof-aer ghae-eu tsawrhaq nae gar mrcawq nar lawr. Nar byan-eu khaqdzer nae mrcawq nar khawf bawqtov tov nya-awr arlawq, aertaq-euq lof-aer mr-eu arlawq, teu hmq nar, pawf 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 laer nga de arlawq, aqyawf nar lawr, aqyawf saevdzeuf nar lawr. Nar bym-eu arlaqjaqshir-eu saevdzeuf khoer nar, aqyawf gar mr, aqyawf nae yamr taf ngae tiqjawr, aqpyar jav-awr khawr-aer mr-eu arlawq laejae, teu hmq aqyawf-eu saevdzeuf nga de arlawq. Nar byaev-eu nymr lof aqkuiq-eu saevdzeuf khoer nar, aqgeu jov nga aernar, baqmaf-anr tsaqni mrmawf zif-eu gar mr, iqbax sarpaeq ma, teugar arcuiv maqjir nga. Arcuiv maqjir gardov nga lawr. Tiqhaeq haer dawq naeqlaf siq de, irdeuq arlawq, arcuiv maqjir gardov nga. Tiqjeq maqghae arlawq. Teugar pardmq khawf haw ma maqngeur nar arlawq, nyirdeuq arlawq, iqbax pyaeqnaeq laf de arlawq, ciqcur saq naeq-aer cuiv ghae nga arlawq. Nar, aqgeujeq aertaq nga aernar, baqmaf-anr tsaqni mrmawf zif-eu gar mrzaq arlawq. Gar mrzaq, nymr lof aqkuiq teu aqyawf-euq yawmuiq jeq teugar teujeq nar zif-eu arlawq, zif-eu laer aertaq nyirdeuq arlawq, nymr lof aqkuiq teu lawr, aqyawf zif-eu zif arlawq. Nar mawrlar-eu arlawq, mawrlar-eu jeq, byawq-eu armyawf gar nae mawrlar-eu jeq khoer nar cawqcawq-eu yawnya, cawqcawq-eu yawnya. Ngar Jarlif dzaw yaq pyeuf ngae tov laer ghae tsawrhaq bae myav naf naf laer mae le. Aqyawf cawqcawq-eu yawnya lawr, aqyawf danrtav bae irdov ngae tiqjawr or dawq ngaeqcawq-eu yawbya nar, aqcawq aqyawf nae dawq ngaeqcawq lar, aqcawq aqyawf nae cawqcawq lar, khoer hmq yawdui mawrlar le nar, ngar nar myav naf naf laer mae le. Aerkhawf ngar khawf janr haw maqde arlawq, ngar khawf janr haw khoer hmq aerkhawf maqtsaq ler nya le arlawq, ngaq-euq saevdzeuf maqngeur mir-aer lawr, arcuiv fuiqfuiq laer ghae nga taq-iq paw nar arlawq, แบบ laqkhaq caer lar paq ghae gar nae maqkhawf maqcaer lar laer lawr, tov ghae nya le arlawq. Nar byan-eu khaqdzer arlawq, mawrlar-eu jeq khoer nar aqjox ghae nga nar yawkhav-aer arlawq, yanr nya-eu, yawkhav-aer yanr nya nga aqyawf nar lawr. Nar bym-eu arlaqjaqshir khoer nar aqjox nga aernar, toeqmaeq-eu khaer-eu arlawq, mawrlar jeq aer ma de arlawq, nyirdeuq arlawq, mawrlar jeq teugar nar aqyawf toeqmaeq-eu khaer-eu khoer yawmyaq nga arlawq. Nar nymr lof aqkuiq khoer nar yawzif lavzif-eu laer laejae-eu arlawq, yawzif lavzif laer laejae-eu aqcawq maqaer arlawq, gar maqaer arlawq. Nar aqgeujeq nga aernar nyaefsuf-eu lar ngae arlawq, nyaefsuf lar ngae saevdzeuf teu oeq jeq gar teu aqgeujeq mawrlar nga aernar, byawq-eu armyawf-eu saevdzeuf khoer nar aqgeujeq mawrlar nga aernar yawmuiq dzerdzaq khawf-eu, tmq yawmuiq nya de arlawq, nyirdeuq arlawq, nyaefsuf-eu nyaef khoer sufsaq lar ngae keuvle ngae tiqjawr yawmuiq dzerdzaq khawf-eu. Aerkhawf byan-eu khaqdzer khoer nar yawdoer dzerdzaq khawf-eu, yawdoer dzerdzaq khawf-eu. Teumirnae aqyawf-anr bae yawghof shaw-eu jeq khawf ya jav nga nyirdeuq arlawq, nyaefsuf-eu jeq keuvle nar lawr, khaqdzer-eu saevdzeuf aer ma. Nar bym-eu arlaqjaqshir-eu saevdzeuf khoer nar cawqpuq lar arlawq, mrghanr arlawq, teu hmq nga. Nar byaev-eu nymr lof aqkuiq khoer nar yawmaf maqdzaeqlar-eu ma. Yawmaf aernar, maqghov lar nya arlawq, nyir deuq arlawq, iqbax sarpyaeq ma de arlawq, tiq ghaq paq nav ghov lar maqsiq arlawq. Oke, garkawv jav ngae, oke, nymr pov nar garkawv jav ngae, aqgeu jeq aqjox ngae nga aernar, nymr lof aqkuiq, nymr lof aqkuiq taef-aer keuv nya arlawq, iqbax sarpyaeq ma. Byawq-eu armyawf khoer nar, aqgeu jeq nga aernar arlawq, garkawv dovlar nar, yanrpawr-eu can arlawq, yanrpawr-eu cawq-eu garkawv, garkawv javlar nar yanrpawr-eu arlawq, teuler yawmyaq nga nar, byan-eu khaqdzer khoer nar, jiv khof-awr sharnoeq-eu arlawq, garkawv tav laer pyeuflar taf nar, jiv khof-awr nae sharnoeq-awr nae arlawq, nar arlaq jeqshir teu aqjeq aqjox nga aernar, cawqdov-awr dov, saerjeuf teu mq nar yawdeur nya de arlawq, nyir deuq arlawq. Nar nymr lof aqkuiq khoer nar, baoq anr-eu deuq naq-aer bijav arlawq, gardzaq garkawv javlar nar, or laer, or laer, khoer-aq, aqyuif geuf mirnae khawr-aq nar bijav ma laer lawq. Teuler ghae nga arlawq, nyir deuq arlawq, ngar khawf ghae mirnae arlawq. Oke, nar yaerdawq arlawq, yaerdawq lafkhoer bae aer ngae tiqjawr, armyawf teu nar aqjeq aer bae aerkeuv nga aernar, laqkhaq caer arlawq, laqkhaq caer-awq. Nar byan-eu khaqdzer teu nar, yawtsaq yawdawr. Nar bymr-eu arlaq jaqshir teu nar, arsiq siqle yawshaef bya. Nar byaev-eu nymr lof aqkuiq teu nar, nuisar of-eu tsaqler dzoerler-eu arlawq, teugar yaerdawq tafler-awr nae mawrlar-eu jeq aer ma. Nar nuima maqsar ngae, nuima maqsar ngae, byawq-eu armyawf-euq saevdzeuf khoer aqgeu jeq aqjeq janr nga aernar, yawqha maqguq laer aer-eu arlawq. Yawqha maqguq ngar maqngeur, ngar maqnga laer maqtaf arlawq. Nar byan-eu khaqdzer arlawq, byan-eu khaqdzer naeq nar garkawv, garkawv ja myaq nya arlawq, garkawv ja, garkawv ja myaq nya arlawq. Nar bymr-eu arlaq jaqshir khoer nar, aqcawq-anr lafnoer toeq-eu, teu nar aqcawq-anr lafnoer toeq-eu yawmyaq nga arlawq, nuima maqsar ngae arlawq. Nar nymr lof aqkuiq nar yawkawr-aer parlar nya-eu arlawq. Tov mq aqyawf yawmuiq nya arlawq. Oke, nuinoeq noeq-eu paw tafler-awr nae, armyawf khoer nar, armyawf saevdzeuf khoer nar aqjox noeq nga aernar, nuinoeq jav-eu jadoer, jadoer, iqbax sarpyaeq ma. Nuinoeq jav-eu jadoer nar byan, byan khaqdzer khoer nar, noeq-eu lof-aer mrjir-eu. Nar arlaq jaqshir nar, nuinoeq dov duidui-eu. Nar nymr lof aqkuiq nar, noeq-eu lof-aer mrcaw-eu. Nar lavpar-eu paw dzerdzaq-anr aer ngae tiqjawr, nymr lof, nymr lof iqbax sarpyaeq ma. Lavpar-eu paw dzerdzaq-anr aer ngae tiqjawr, armyawf bae aerkeuv nar, lavpar-eu khawr-eu parlar khawr arlawq. Lavpar-eu paw aernar, parlar yawkhawr nga jeq arlawq. Nar khaqdzer nar, yajanr tsaq mae laer, iqbax sarpyaeq ma. Yajanr tsaq naeq-eu mae. Nar bymr-eu arlaq jaqshir khoer nar, lavmuiq lavpar-eu mae arlawq. Nar nymr lof aqkuiq khoer nar, par-eu teugar maqjir nga arlawq. Par-eu yawshaq maqkawr-a arlawq. Yawshaef jeq khoer nar, aqgeu jeq tiqjeq par-eu aer khoer nar yawshaq nga arlawq, maqkawr nga. Nar guv jeq keuvle ngae tiqjawr, armyawf-anr bae aqyawf saevdzeuf khoer aqjox-aer nga aernar, aqcawq maqha geuf gar arlawq. Aqcawq maqha geuf gar yawkhaer guv nga. Tov laer ghae-eu saevdzeuf teu-anr tsawrhaq aer ma. Nar khaqdzer-eu saevdzeuf khoer nar, aqyawf aqjox-aer nga aernar, maqmuiq jir maqbyan gar arlawq, maqmuiq jir maqbyan gar guv nga arlawq. Khaqdzer-eu saevdzeuf aer ma, aqyawf nar duqyawr ni ghae-eu sawqsawq ni ghae mirnae, aqyawf yawkhav-aer yawmuiq muiq-aer sharnoeq mirnae lawr, yamr-eu jeq yawmuiq muiq-aer sharnoeq mirnae, maqbyan teugar bae guv nga arlawq. Nar arlaq jaqshir teu nar aqgeu jeq guv nga aernar, aqcawq-anr maqghaqler-eu, aqyawf nar yawf-aer paq nga dawrcoe aernar, ghaqler ni arlawq, ghaqler ni taef laer jan-eu tsawrhaq pyeufluf mae lawr. Teumirnae aqcawq bae maqghaqler-eu khoer hmq bae guv nga. Nar nymr lof aqkuiq nar aqgeu jeq guv nga aernar, yawzif maqzif ni pyeuf-ir gar guv nga arlawq. Aqyawf nar laer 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 ghae mirnae, tov laer ghae mirnae aqyawf maqzif nya, yawzif maqzif gar guv nya arlawq, nyir deuq arlawq. Oke, nar tser mr-eu arlawq, teugar gui nae aer saqsaq maqde arlawq. Tser mr-eu nawr aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf nya jeq arlawq, nyir deuq arlawq. Arsaq saqler ngae, aqdui ha-anr bae narhaq naeqlaf-eu jeq pyeuf nga lawr. Nawr ngar teu teumyani gui lef gar, nawq-eu ngaq-euq saevdzeuf teu aqgeu hmq nga lawr. Armyawf laq, armyawf saevdzeuf laq, maqngeur nar khawf byan khaqdzer laq, maqngeur nar khawf bymr-eu arlaq jaqshir laq, maqngeur nar khawf byaev-eu nymr lof aqkuiq-eu saevdzeuf laq laer lawr. Aqdui ha saevdzeuf teumya jeq ghovshaw ngae tiqjawr, aqdui ha yawqhar yawqha tiqtiv ghovshaw lar nya, yawjeq majeq gardzaq garkawv dovlar ngae, gardzaq garkawv taf laer dovlar ngae tiqjawr, aqjeq mirnae ngar tov loer ghae laq, aqjeq mirnae tov loer taef ghae laq laer noeq-eu khoer arlawq maqpar zanqler ni. Nar Tiqpov aqnav nar yawqhar yawqha maqsiq lar ngae tiqjawr lawr nyir deuq, ghawqshaq shaq ghae lar mir-a lawr, sharsuq ni jawrgar lawr, or laer, ghawqshaq shaq ghae lar mir-a lawr. Aqjeq mirnae ghaelar nga laer maqsiq nya-eu khoer nar, aqjeq mirnae nga aernar, yawqhar yawqha maqsiq duq mirnae lawr tiqtiv lawr. Aqjeq baqda nga laer maqsiq duq nya mirnae, maqtser mrnya-eu lawr nyir deuq-a lawr. Yawjeq majeq teugar aer ma haeq, guv-eu jeq teugar aer ma. Guv-eu jeq aer-eu teugar lafkhoer bae saevdzeuf oeq jeq gar nae tiqghaq tiqjeq guv-eu khoer maqdur le mir-a lawr. Nar yawjeq majeq armyawf aer ma, aqyawf lur gha caer gha luf gar, lur gha caer gha luf gar nar, tiqghaq aqyawf naeq-aer cawq maqcawq ni maqngeur nar khawf, aqcawq lawr, yawqpaw yawq yawqjeq yawqdzanr ir laer can pyawr jir nar haeq lawr, ghawqshaq shaq ghae ir-eu beu-a lawr. Or, aqcawq ngaq bae, ngaq nae maqpar cawq jeq nga laer, ngaq bae maqhageuf jeq nga laer noeqgor-awr nae ghawqshaq shaq ghae ir-eu-a lawr. Teumirnae saevdzeuf teumya jeq lafkhoer bae aqdui ha-anr bae guiqlanq pyeuf taef-a laer noeqtmq ma de-a lawr nar, aqsur ghawqmya gar-a lawr, ngar gui-eu khoer hmq yawkaf yawsher ghae mirnae khawf iqbax saerpyaeq ma-a lawr. Teugar bae maqjir nga-a lawr, teugar bae maqjir mirnae gui caf-aer khoer yawshaq nga nar, teumirnae pardmq teugar khawf yurdav lef mir-a lawr. A lawr, iqbax saerpyaeq ma-a lawr. Ok, nyir deuq-a lawr, guiqlanq huiq ma-a lawr. Teumya ghaq jawr nae cawqcawq taf naeqlaf ngar siq-a lawr, nyir deuq-a lawr, tiqgar maqir naeqlaf mirnae guiqlanq huiq ma-a lawr. เป็นคนร่าเริงและเข้ากับคนง่ายมากค่ะ น่าจะเทียบได้กับลิง a lawr. Nymr keuvni narhaq luf nga-a lawr, น้องอาร์ต lar lawr, guiqlanq huiq ma de-a lawr. สงสัยน่าจะเป็นลักษณะของลิงเนาะ แต่ว่าลักษณะของลิงนี่กลัวการ lawr, กลัวการคน กลัวที่คนไม่ยอมรับเนาะ กลัวว่าคนเขาไม่ยอมรับ แล้วก็ไม่อยู่เป็นเพื่อนกับเราอะไรเงี้ย เขาจะกลัวตรงนี้เนาะ a lawr, teugar bae arcuiv guv nga-a lawr. Nyir teughaq nar aer le nga-a lawr, aqyawf saevdzeuf nar armyawf jir nga laer lawr, aqyawf nar laqkhaq caer laer lawr, aqcawq nae tsaqler, aqcawq nae uqdawq ngaeqcawq-eu khoer hmq yawawf nya laer lawr, aqyawf nar armyawf jir nga laer aer nga-a lawr, nyir deuq-a lawr. Ngaq-euq nar nymr lof aqkuiq-a lawr, nyir deuq-a lawr, yawqhar yawqha siqlar laer mae-a lawr, nymr lof aqkuiq-a lawr. Tiqghaq nya nar saevdzeuf teu hmq bae maqgeuf mawf nya-a lawr, arcuiv yawshaq nya. Aerkhawf teu hmq, teu hmq-a lawr, teu hmq anr mirnae, yawqhar yawqha pyeuf-eu khoer hmq nar yawqghaq navluf-a lawr, tsaqtsaq ni yapar mae de-a lawr, nyir deuq-a lawr. Maqmuiq khoer hmq yapar mae, yawmuiq jeq khawf yawqghaq navluf anrluf nga-a lawr. Nar teumirnae yawmuiq jeq khoer nar parya lavmuiq dav-awr nae nar maqmuiq jeq khoer nar khawf ya lavpar nga lawr. Ok, nymr tawrbar nymrcif aryamq lafkhoer-a lawr, teumya ghaq lafkhoer guiqlanq sharshawr nae arsaq saq ma-a lawr, teugar nyiq ghaq jawr nga. Teugar nyiq teughaq nar yawawf-awr yawleu leu aernar aqyawf-euq zaq-a lawr, Miqyaer-anr gaqni hawr-eu aqyawf-euq gharduq-a lawr, yawqnan navluf Miqyaer lafkhoer can nyani-a lawr, guiqlanq sharshawr naeqlaf laer aer nga. Nar nyiq teughaq nar aqyawf-euq aqma-a lawr, aqyawf yawqjir jawrshar maqdov gar guiqlanq sharshawr naeqlaf aer nga-a lawr, nymr yawqghaq gaq-eu aryamq bae urler dzeur-euq mirnae-a lawr, urler dzeur mirnae guiqlanq sharshawr naeqlaf laer aer nga-a lawr. Ok, tawrbar deuq ha guiqlanq sar nae arsaq saq ma-a lawr. Ghawqshaq gaqnya Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr tsawrmyanr jav shaq ma. Miqyaer-or, ngaq ha saevdzeuf teu tiqghaq tirghaq maqdur ler mirnae ghawqmya pov cawq yawcawq taf-eu gar mr taf ngae tiqjawr khawf yawshaq mir-a. Nar ghawqmya pov aqcawq-anr bae ghovshaw navmaqtser yawqhar yawqha khawf mawf ghovshaw nya nya aqgeu jeq ghaeluf la laer, Miqyaer-or, hae ngaq ha-anr bae yawqghaq, aqyawf ghaq-anr yawf tiqpov par toeqmaeq naeqlaf-awr nae tiqpov par pan naeqlaf siq lawq. Aqcawq-anr bae jeqhu siqnya ir navmaqtser yawqhar yawqha siqduq-awr nae, yawqhar yawqha lavduq-awr nae yawqhar yawqha can teu Miqyaer-or hae, nawr par bafter lavzif naeqlaf siq lawq. Miqyaer-or, ngaq ha saevdzeuf teu yawqhar yawqha aqgeu jeq ghaqbaq aqgeu jeq ghaqkhav nga laer khawmawr nae ngaq ha maqngaer ni ngaq ha noeqtaq-awr, nar ngaq ha aqcawq nae yacawq taf ir, ngaq ha nae beugar saevdzeuf nae dawq ya ngaeqcawq ir ngae, aqyawf ha-anr bae ghovshaw nyani gharduq khawf Miqyaer nawr maeqlanq naeqlaf siq lawq. Teugar hawluf yawqghaq navluf gharduq khawf noeqmawr mir-a. Tsawrhaq ghawqmya ghaq Miqyaer-or hae, aqyawf ha mawrdo nar, aqhuir bawtsuif nar, aqlaf nar, Miqyaer-or, aqyawf ha narluf gar Miqyaer-or nawr garma shardanr naeqlaf. Nawq-euq zaq-anr bae nawr, nawq-euq zaq nar gar nawr maqov coer-aq Miqyaer-or, nawq-euq zaq narluf gar nawr ghawqshaq gaq naeq mae Miqyaer-or. Teumirnae aqyawf ghaq aqyawf aqgeu ghaq aqgeu tir-anr aqgeu jeq-anr narluf-awr nae lawqluf nar khawf, Miqyaer-or, nawr laeqhmq naeqlaf-eu Miqyaer pyeuf-awr, nawr ghovshaw-eu Miqyaer pyeuf mae. Nawq-anr bae ghoe ma. Nawr loq-eu jeq-anr bae, aqyawf yapar-eu jeq-anr, aqyawf yamr laer ghae-eu jeq-anr bae nawr aqpyar bifnaeq-awr nae nawr sheuqghae naeqlaf siq lawq. Miqyaer-or, ngaq ha daefzir gharduq ghawqmya jeq maeqhu paw maqnoeq mawr nae, maqkhawmawr nae ngaq ha maqkhawdov nya. Aqgeu jeq yatanqpuq luf maqsiq. Aerkhawf ngaq ha aqgeu jeq yatanqpuq lawr khawf, ngaq ha zif-eu, ngaq ha nawq-anr bae gaq-eu, ngaq ha nawq-anr bae maqbyaerdzae ni Miqyaer-or, nawr ngaq ha bae aqyawf ghaq yawf nawr toeqciv naeqlaf-awr nae nawr maeqlanq naeqlaf siq lawq. Miqyaer-or, ngaq ha ghawqmya pov ghaq baqbaq lar mir-a, ghawqmya pov ghaq duidui lar mir-a. Aerkhawf, ngaq ha nawq-anr bae maqbyaerdzaeni, nawq-anr bae gaq-eu sarjax zif-euq lafkhoer canr nyani, nawr ngaq ha-anr bae cawba naeqlaf siq. Hawr-eu taqmya ghaq lafkhoer guiqlanq shawrshawr naeqlaf aerlaf gar, aryiq pimq gharduq, aqyawf yawfjir gharduq, aqyawf-euq zaq-anr bae aqyawf noeqmawr nae, aqyawf-euq zaq nawq-anr bae bigaq-awr nae nawq-anr bae bijan myaqlar mawf mir-a laer, aqyawf aerdav naeqlaf gar Miqyaer-or guiqlanq huiqma. Aqyawf nuima tsaq lof-aer, aqma nae, aqma-euq guiqlanq shardawq teu baoq pyeuf mae laer jan ma. Teumirnae aqyawf nae nuima lafkhoer bae anrluf-eu khoer, tiqnan aqyawf-euq zaq khoertav keuvle taef-a laer, byanle taef-a laer toeq jan ma. Aqyawf-euq daefzir gharduq Miqyaer-or hae, aqyawf hawr-eu aqyawf-euq zaq jawr taef mirnae, yawqnan navluf yanoeq tsaev-awr, kuirtof yaciq-awr, dawq yangaeq-awr, yasharnoeq-awr nae yawkhawmawr-eu yawbae yawqjeq navluf Miqyaer-or nawq bae jeqhu bi ghoe lawq. Hawr-eu aqnyir bugaq gharduq khawf, aqyawf-euq yawfjir gharduq-anr bae noeqmawr mir-a. Aqyawf lawcaf puma parjawr nae danrtav parjawr-eu baqda mirnae, yawqgar gaq aryamq shaqler ngae-aq, yawkhav-aer gaq-eu mirnae, nar-eu gawr-eu jawrshar maqdov tanq nyawq-eu khoer baqda mirnae, Miqyaer-or laqkhaq caer-eu jeq-anr bae taqbi khoeqgeuf naeqlaf siq lawq. Mrpaq-eu ghae jeq-anr bae taqbi khoeqgeuf naeqlaf siq. Miqyaer-or hae, ngaq ha nae kharya shar-awr nae ngaq ha nae kharya narhaq-euq dawq yawqdawq navluf gharduq khawf, nawr ngaq ha nuima-anr bae shardawv naeqlaf siq lawq. Tiqnan tiqyamq keuvle ngae, yawdoer meuq-eu arbawr pifnya ni gharduq Sanqpaq Miqyaer-or nawq bae ghoe ma. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawf nae guiqlanq shar ma. Aqmeq arlawq. Ok, aqyuif nyir deuq arlawq, yawqnan lof bae guiqlanq huiqma arlawq. Ardanqbae nae arsaq saq gar keuvni nymr keuvni tiqkawv lof-aer cawqcawq taf naeqlaf-awr nae tiqkawv lof-aer or or-aer arlawq, dawq ngaeq-eu maqseur khawf, dawq ngaeq-eu maqlawr khawf, janq taeq-awr nae tiqkawv lof-aer cawqcawq taf naeqlaf mirnae khawf guiqlanq yawkhav-aer huiqma de de arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq arlawq, nymrcif aryamq lafkhoer nar ngaq nae nar teugar nae arsaq saq ghae ma de arlawq. Nyir deuq arlawq, khawf nawq aqnyir saqlaq ma ardeuv oe-a siq arlawq, tiqgar taq ir naeqlaf siq lawq. Aqyawf nae khawf cawqcawq taf naeqlaf-awr de. พระเจ้าอวยพรนะครับ จารย์ พระเจ้าอวยพรนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามาร่วมเนาะ แล้วก็ช่วยพูดคุยเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ guiqlanq huiqma arlawq. ขอบคุณสำหรับคำแบ่งปันในค่ำคืนนี้นะครับ จารย์ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ arlawq, guiqlanq huiqma arlawq. Ok, teumirnae nymrcif nar teugar nae arsaq ma. Yawqnan lof bae Miqyaer bosav. Aqkaq, aqjeq yamawr-eu la? Tiqghaq-iq maqaer khofnya-eu, narhaq-eu dawq ghawq Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma. Heu-anr sharnoeq hawma yawqha navluf naeq-aer yamawr jir-euq mirnae laqkhaq caer mir-a arlawq. Yawqha navluf laqkhaq caer nuisar of-eu jeq arlawq, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae aqjeq nya nga. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae yawqha navluf laqkhaq caer nuisar of-eu jeq zaluf-ur arlawq. Teumirnae yawqha navluf naeq-aer yamawr jir-euq mirnae laqkhaq caer mir-a de arlawq. Nymrcif khawfni tiqmir ghawqmya ghaq saqba guiqlanq bishar caw-eu jeq aerle taq nga lawr arlawq. Nar teumirnae-eu jawrshar maqdov-eu yawmyaq nga. Aqjeq mirnae nga, aqjeq mirnae aernar, caevtan nyawq-eu lawr yawbui yawmyaq nga, yawbui laer maqnga, yawjaw yawmyaq nga laer ya aer nga-awr. Caevtan nyawq-eu teu yawjaw nga arlawq. Nar teumirnae-eu aqyuif aqnyir deuq-or arlawq, tiqghaq mawrdo ya hawsaq nga. Nar haeq laer nya, yawtsaev tsaevle aqjeq ghae le laer paer nar, อากาศแห้ง awr, hawjeq yawgui gui laer lawr. Uqcif paw yuf ngae maqaer, aqkaf deuq paq-aer maqjav, guicoer ni ghae arlawq, saf maqghawr deur nya lor, nar kuqbyanq narlar-eu lor laer tov ghae teu, tiqghaq aqkaf nae hawr haer nya laf laer yawmuiq paq-aer ya haw nga arlawq. Nar teumirnae, haeqgar yaerdawq khawqnymr jawr-eu zaqdeuq maqaer, yaerbof cawv zaqdeuq-awq maqaer aer ma. Nar hawr nae เจ้าหน้าที่ deuq khawf aer ma, jawrshar maqdov yawmyaq nga. Aqjeq mirnae nga aernar, อากาศแห้ง awq, อากาศแห้ง แล้วก็ เวลา yufkhav ngae-awq aer ma, yufkhav yufduq yufyar bae ห้องนอน bae nae lawr. Nar teumirnae pov nae tsovtaq-euq deuq marjae อากาศ arlawr, อากาศ hawjeq lawr, aqkaq paw aqjeq laer ngae-a gar bae ngaq bae tiqghaq nav cawba nya mae laf. Narhaq luf mar de, guiqlanq huiq mar de, miqgaqlaqbaq jeq miqgaqlaqbaq. Nar teumirnae-euq arlawr ya hawsaq nga. Caevtan nyawq uqcoeq coeq-eu lor lawr paw, yufyar yufduq yufyar khoer aer ma, yawmuiq paq laer saf ghawr-eu maqaer, jeq laer ya kur-a le aqkaf aqkaq paw. Ngaq-anr tiqghaq nav cawba nya mae laf, อากาศ nar, อากาศไม่ค่อยถ่ายเท nawr nar teumirnae-euq ya haw nga de arlawr. Ok, nar teumirnae-euq haeqgar hawlar ma nymrcif aryamq lafkhoer arlawr, nawr aqsurghaq le arlawr, garkawv heukawv-anr tafler-awr nae คุณคือใคร arlawr, heu garkawv heukawv-anr tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma arlawr nymrcif. Nar teumirnae-euq arlawr gar awqshoe guiqlanq bishar caw deuq-awq jawr nga. Nar bishar caw mawf mya siq laer aernar khawfni boflef nya taef-a de arlawr. Ngar ghawqmya pov yurlaf yurlaf-aer ngaeqlar ma, nawr aqsurghaq le laer garkawv lof lawr. Nymq-mr maqjeq javluf nga nar, nymq-mr ลอยกระทง javluf nga. ลอยกระทง nar-aq, Kalizaq armur tiqgar aqnav aer ma, tiqgar aqnav Kalizaq pyeuf-eu กระทงลอย nya maer laq laer lawr. Teulof ghae narhaq-euq ghawqmya jav nga nar tiqghaq Kalizaq pyeuf-eu คริสเตียนลอยกระทงได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย teulof ghae nymrcif teugar arcuiv aer-anr laer ma arlawr nar teumirnae, or ngar ngaeq-aer jir tsaq jir mae laer tov jir maqaer arlawr nar teumirnae, aqdui-aq tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar-eu jeq pyeuf-eu ma nar teumirnae-euq nymq-mr ลอยกระทง javluf-eu mirnae aqjox-aer sharnoeq-eu nya laer bibof laf ma lawr. Tircif ngar khawfni teunav nav-aer laer ลอยกระทง garkawv siqnya-eu khawf maqngeur, ngeur lawnmr-aq teunav nav nmr maqngeur. Aerkhawfni ลอยกระทง nar aqyawf ha aqjeq-aer nga nargawr-eu jeq ircuf bae pyaeqdzae-eu lor. Aqyawf ha janr jir-eu maqmuiq jeq pyaeqdzae ma, maqmuiq jeq bibu dzae ma laer janr geuf nga nar, tiqjeq siqnya nar beu aqyawf ha maernav-anr aqyawf ha aernya-eu beu yawsanr lawr, ircuf yawsanr bae uqduq tanq-eu guiqlanq shar-eu teu dzerdzaq-anr bae dovlar nga nar teumirnae, nawr lawr aqjox sharnoeq nya arlawr. Hawjeq ลอยกระทง garkawv-anr tafler-awr nae aer ma aqjox sharnoeq nya laer bofdav laf nya taef-a de arlawr. Tircif ngar ลอยกระทง jav laer maqsiq nya, ไม่รู้ว่าลอยกระทง ที่จริงก็มีตั้งแต่ 2 วันที่แล้ว หรือว่าเมื่อวาน maqsiq ก็คือไม่รู้ แต่ว่า Kalizaq ลอยกระทง gar tafler-awr nae aqjox-aer sharnoeq la laer lawr. Dui ha bofdav laf nya mae de. คุณคิดยังไงกับลอยกระทงเนาะ ก็คือด้วยความที่เราเป็นคริสเตียนเนาะ ก็ลองพิมพ์มาดูว่าเราคิดเห็นว่ายังไง อะไรอย่างเงี้ย Aqdui Kalizaq pyeuf-eu mirnae lawr, aqjox-aer sharnoeq-eu nya laer lawr garkawv kawv-anr tafler-awr nae, nar teumirnae-eu bofdav laf nya taef-a nar khar no jacawq nya taef-a arlawr. Nar teumirnae nymrcif nawr aqsur ghaq le laer garkawv uqdzan tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-eu jeq pyeuf-eu ma arlawr. Teumirnae guiqlanq bi sharcaw mawf jeq jav nar bofdav laf nya taef-a de arlawr. สามารถเขียนหรือพิมพ์สิ่งที่อยากจะให้อธิษฐานเผื่อขึ้นมาได้นะคะ เดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวอธิษฐานเผื่อแต่ละคนด้วยกันอย่างนี้นะคะ โอเค Ok, maqaer guiqlanq tiqpov shar mawf mir-a arlawr. Guiqlanq shar ma de. Aqda Miqyaer nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-eu guiqlanq huiqma nawr zawr ma-aer muiq-eu aryamq bif-awr nae Miqyaer-eu ngaq ha yawdaef yadaef-eu gar nawr jawr sheuqghae naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma. Teumirnae nymq-mr nya lafkhoer khawfni tiq yamq Miqyaer nawr jawr nae par sheuqghae naeq siq lawr laer nawq-anr dawqshar ma. Teumirnae Miqyaer hae ngaq ha haeqgar yajawr luf aryamq lafkhoer ngaq ha aqjox-aer yashar noeq-eu nga, aqjox-aer yanoeq-eu, aqjox-aer yajanr, aqjox-aer yamr yashar-eu garkawv Miqyaer nawr maeqnaeq laf. Teumirnae nymq-mr nya lafkhoer nawq lafkhoer naeq ma. Nawr danqbae ghanrcae arsar saq-aer keuvni nawr jawr sheuqghae naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq. Guiqlanq huiqma arlawr. Lawq-anr taq-awr nae jawr deuq-anr dawqcawq tiqpov par puq ma siq de arlawr. Aqdui ha aqyawf ghaq aqyawf tiq ghaq tirghaq sar tsaf-eu-anr nae อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะคะ Teumirnae ท่านที่ดูอยู่ที่ TikTok เนาะ เดี๋ยว aqkar nawba arsaq saq-ir ngae teugar tiqpov laer hawle ma-awr nar teumirnae nymq-mr nar heugar baenae aqter cawv tsov siq. Ok nar teumirnae-euq haeqgar hawr ma, nawr aqsur ghaq le, คุณคือใคร นะคะ Nawr aqsur ghaq le laer narhaq ngae tiqjawr, aqdui ha aerkhof nya-eu tiqjeq jav nga lawr. Tiq nar beu nawq ngaq-eu tsawrmyanr. Nawr aqsur ghaq le laer narhaq nar-euq ngar jir tov aerkhof naeq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr aerkhof naeq ma ngar jir-euq. Ngaq-euq tsawrmyanr-euq heuloer ma, arjeq arcar heuloer ma laer lawr. Nawr aqsur ghaq le laer narhaq-ar ngae tiqjawr aer ma. Garma can gar lawr. Ngar garma can gar narhaq nar, ngar ngaq-euq tsawrmyanr nar aqdui laer kur ma. Aqjeq car nar khawf ghoe mae ma de laer lawr. Nar aqjeq janrluf le, nar ngar aqjeq-anr zaler nya-eu teu nga nawr pyeuf-eu arlawr. Aerkhawfni nymrcif hawlar-eu nar, arlawr, aqdui Kali-euq lafkhoer arlawr, aqjox aqsur ghaq pyeuf le laer lawr, teulof-aer hawmawf mya arlawr. Yaerbof ardeuv tiqdeuv nae danqbae mawf mya. Yaerbof ardeuv heudeuv arlawr, ngar khawfni panqdov nae bi hawmawf mya de. Taeq jawr tawq de lawr, nawr aqsur ghaq le arlawr. Ghawqmya ghaq yagaq jawr haw maeq awr jeq, dawq narhaq-eu dawq heudawq aer ma, nawr aqsur ghaq le laer aer ngae tiqjawr, nawr aqjox aerkhof nmr arlawr Kalizaq deuq, nawr aqjox aerkhof nmr. Nar mar-aer arciv ghovshaw paq-aer narhaq mar-aer, nawr Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer narhaq nga arlawr. Teumirnae bofdav laf hawsher nawr aqsur ghaq le arlawr. Nymq-mr 2 Gawrliqtu sanqbof lafkhoer deuvma 5 deuvyaq 17 lafkhoer aer-eu arlawr. Heujeq nar maqhaw ni khawfni noeqtaq nya mae. Aqjeq mirnae nga nar, ngar ความจำ yawmuiq mirnae maqngeur de arlawr, noeqtaq yawnya mir maqngeur. Aer-awq yaerbof teudeuv nar, zawr ma-aer nuima-anr zawlar-eu yaerbof ardeuv tiqdeuv pyeuf mae lawr. Nar teumirnae aqdui haq jir tiqkawv lof-aer haw-awr nae bi gui haw mawf mir-a arlawr. Teumirnae tiqkawv lof-aer haw ma. Ok, mawrlar mir-a lor. Mawrlar taef-a arlawr. Ok, mawrlar nar ngar gui ma de arlawr. Ok, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 lafkhoer arlawr haeq laer aer nga. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Arlawr, heulof-aer taq nga. Nar teumirnae-eu yaerbof teudeuv lafkhoer nae aqdui haq ghaq yurgeuf mawf mya arlawr. Tsawrhaq tiq ghaq teu Kali-euq lafkhoer jawrlar-eu ngeur nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr nae dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Dawqtawvluf byovjir-awr, Dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq. Aqjox-aer, aqjox-aer laer aer paq-aer lawr. Nar teumirnae-euq yamawr haw-euq jawrganq taef-a. Dzeurlaf ngae aqyawf ghoer tov daef nya paq-aer maqghae-eu, tov lof jawr nya paq-aer maqghae gar nae, haer aqjox-aer iqnan keuvlar ngae aqjox tov lof jawr jawr aqjox aqcawq maeqshi le dov tov maeq ler-a le laer lawr. Tiqjeq nar-aq, dzeurlaf ngae aqyawf nae daef gar aer keuvle nar aer ma. Tsawrhaq zmq mawf paq-aer ghae-eu tsawrhaq maqngeur-a ni teu-aq laer lawr. Nar Miqyaer ngar jeq aqjox zmq laer nga teu laer lawr, sharnoeq keuv nar aer ma, sharnoeq aqdui tsawrhaq nae sharnoeq ngae tiqjawr. Tov sharnoeq nar, teumirnae-euq haeq laer ya hawkhof ler nga ngae tiqjawr. Yaerbof yawoer lafkhoer bae nae, yaerbof yawoer lafkhoer bae hawkhof-eu nga tiqjawr, tsawrhuiq tsawrma teudeuq aer ma, tsawrhuiq tsawrma, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov, Yorsaev ha maqaer, Morseq ha maqaer, hawr, Miqyaer nae zmq paq-aer ghae tsawrhaq maqnga. Sanqpaq Daqbir khawf, sanqpaq Sawrlaqmoq khawf, arlawr nar teumirnae teudeuq garkawv ja nar, taef maqpar ngeur-a arlawr. Nar teumirnae, yaerbof lafkhoer bae nae anr tsawrhuiq tsawrma teudeuq, Miqyaer nae bi zmq paq-aer, Miqyaer teunav nav-aer zmq paq-aer, arlawr hawsher iqnan keuvlar ngae aqyawf ha-euq garkawv yurjav yaf-awr, aqdui nymq-mr Kalizaq pyeufluf deuq guihaw guihaw-aer guimawr guimawr-aer ghaq yurgeuf luf-eu. Arlawr nar teumirnae haeqgar lar ma. Tsawrhaq tiq ghaq teu Kali-euq lafkhoer jawr ngae tiqjawr, jawrlar ngae, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar mae. ภาษาไทย yaerbof ภาษาไทย nar arlawr, 2 โครินธ์ นะคะ บทที่ 5 ข้อ 17 นะคะ Ngar ภาษาไทย jir tiqpov gui naeq-a de. โอเค Ngar ฉบับ 1971 gui ma de. ภาษาไทย nar yaerbof ฉบับ armyar jav maqsiq arlawr. Teumirnae ฉบับ 1971 arlawr, บอกว่า เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว ซึ่งสิ่งสารพัดที่เก่าๆ ก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น นะคะ Nar teumirnae-euq สิ่งอะไรนะ สิ่งสารพัดเก่าๆ นั่นน่ะ ล่วงไป แล้วก็กลายเป็นมีแต่สิ่งใหม่ๆ ทั้งนั้น Nar teumirnae yawoer dawqtawvluf byovjir-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar mae. Aqdui tsawrhaq tiq ghaq daefzir-anr bae ya haw-anr lef ngae tiqjawr arlawr, ghawqmya ghaq jawr-a. Nawr iqnan yawdaef daefluf-eu maqgeur nya, Miqyaer nae bizmq-eu maqgeur nya, ไม่สมควรที่จะทำงานของพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ ถ้าสมมุติ ถ้าเกิดว่ากำลังคิดอยู่แบบนั้น tov lof-aer noeqluf-eu ngeur nar, arlawr, haeq nawr haw-ir, nawr nymq-mr aqsurghaq-eu daefzir-anr bae zaqler luf nya, arlawr, haeq laer ya haw nga. Nawr aqsurghaq-anr baenae Miqyaer gar mr zaq-anr arlawr yawawq laer ngae tiqjawr, aqdui Kalizaq pyeuf-a Miqyaer gar mr zaq-anr bae haw taef arlawr, Miqyaer gar mr zaq-anr baenae haw ngae tiqjawr, aqyawfmaf-eu daefzir yamawr mae de arlawr, dzeurlaf ngae yawmuiq paq-aer daef-awr nae, iqnan keuvni Miqyaer nae, aqjeq ma, Miqyaer nae laer sheuqghae naeqlaf-awr Miqyaer zmq luf tsawrhaq jawr mae. Ngar yawqghaq yawq maqaer nya-awq, aqda saqlaq lor mae laer aer nya ma. Saqlaq lor mae laer lawr. Aqyawf yawtir ngae nae ngar nar tsawrjeuq jeq-aer teu-aq, jav nga lawr jav beu. Nar teumirnae tsawrhaq maqzmq nanr paq-aer laer aer paq-aer, aqda saqlaq lor tiq ghaq jeq nga. Teulof-aer aer nya paq-aer hawjeq nar, aer ma, nar heugar bae jawrluf-eu saqlaq saqma yawqghaq navluf sarkir kamq taq jav mae. Arlawr nar teumirnae dzeurlaf ngae, heulof mya heulof ma lawr heulof daef ma laer lawr. ยิ่งโดยเฉพาะ aqkaqzaq ngar jaeq, aer ma heulof-aer gar yamawr ganq mae lawr. Nar, aerkhawf iqnan keuvlar ngae, arlawr iqnan keuvlar ngae, Miqyaer zmq gar ya haw ngae tiqjawr, aqyawf garkawv ja dovlaf ngeur nar, ghoer, tov ghae paq-aer maqhuiq dur gar nae laer lawr. Teulof dovlar nga nar teumirnae-eu, arlawr, tsawrhaq tiq ghaq teu Kali lafkhoer jawrlar-euq mirnae laer aernya nga. Teumirnae yaerbof teudeuv teulof-aer aernaeq laf nga arlawr. Kali lafkhoer jawrlar nar, yawoer dawqtawv bijir-awr dawqtawvluf yasiq pyeuflar mae arlawr. Mirnae nawr aqsurghaq le, ngar gar tiqpov gui-a sher arlawr. Nawr aqsurghaq le laer narhaq lar ngae ghawqmya jeq aerkhof nya mae. Tsawrmyanr mrluf-eu gar, javluf-eu jeq, jawrduq, tsawrjeuq, janr jeq, yawgor yawkan, yawbaq yawnav, yawbaq yawnav-aer keuv nga tiqjawr haqgar nymrcif arnav pyur gar dur maqsiq nga lawr. Ghawqmya ghaq aer-a nga bae, or, maqdur ler nga, maqdur ler ya lawr gar bae, aqjeq ba dzaeq nga de lawr. Tersar maqgaq lar la. Arcawq gur-ir mya nga beu. Maqya narhaq-eu, awr, ngar beu, maqgaq lar nya laer aer nga laer dur maqlawr lawr, iqbax sar pyaeq ma. Kaer, nar teumirnae, yawcur yawnav yawba, teulof ghae aerkhof naeq nya mae arlawr. Ngamaf shiqshaq-euq myavnuiv nae aqcawq-anr maqpar haw ma arlawr. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 16 lafkhoer khawfni teulof-aer, teujeq dzaq-anr bae daeq ja naeqlaf taq nga arlawr. Nar teumirnae-euq haeqgar haw ma arlawr, Miqyaer nae bae-euq tsawrhaq, aer-eu, Miqyaer aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni tsawrhaqzaq-anr bae-euq mae. Aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni zaqmiq aqbur hawr-eu zaqyo aqli bae-euq mae. Arlawr, Aqdanqbae sanqbof deuvma 1 deuvzaq 27 lafkhoer arlawr. Nar teumirnae, nawr aqsurghaq le laer narhaq ngae tiqjawr, nawr ngar iqnan Kalizaq pyeuflar dzeur-euq heu arlawr, nuima tmq jawv ni nuikhanr tiqshir-aer aerkhof naeq nya-eu jeq-aq, nawr ngar Miqyaer zaq ma arlawr, Miqyaer-euq zaq ma. Dzeurlaf ngae aqdui aqyawf zaq ma arlawr. Nar teumirnae, aqyawf aqdui noeqpov noeqpar-awr nae, aqyawf jawrgar ghoflar-awr nae, aer ma, aqyawf-euq zaq laer tiqbyan tiqlof laer nya paq-aer lawr. Yaer ngae tiqjawr aqdui yaerbof lafkhoer baenae anr-eu byov-ir aqli garkawv tiq ghaq-anr nae lawr. Byov-ir aqli-euq garkawv tiq ghaq-anr nae, awr, nar teumirnae-eu, teu hmq ya hawmawr ngae tiqjawr mawrlar nya. Tiqjeq aqyawf daqma nae taedov maqngar de heu-awr, aqyawf-aer yawf yawqha-euq jeq bi shar-awr, yawqha irdov maeq-awr, nar ghawq arsaq saqlar ngae aqyawf noeqpov maeq lawr, noeqpov noeqpar maeq lawr, noeqpov noeqpar-awr nae zaqkhav taer-awr geufler ma-ir laer nae ghofler maeq lawr. Aerkhawf ni ghofler keuv ngae aqjox pyeuflar nar, aqyawf aqda zaqkhav laer maqsawr-eu taf, aqyawf zaq laer sawr, aqyawf zaq laer maqsawr taef maqngeur. Ngar aqjeq ngaeqkawr nya. Aqyawf zaq laer taer sawr-eu taef-anr maqngeur-eu, jeqbir, mrmyawq keuka dawqtawvluf, aryaq dawqtawvluf bikhof naeq la. Nar teumirnae aqdui dzeurlaf ngae Miqyaer-anr maqsiq nya ngae laer ya aer nga, Miqyaer heughaq-anr maqsiq nya ngae, arlawr, Miqyaer heughaq-anr maqsiq nya ngae, aqjox daefle-euq lawr maqsiq, arlawr, aqgeu jeq-anr baenae ghoe, aqgeu jeq-anr baenae tanqtanq-aer daefdaef-aer jawrhaw law-euq maqsiq, arlawr. Aerkhawf ni iqnan keuvlar ngae, haeq, Miqyaer heughaq-anr bae aqdui yasiq nyalar ngae tiqjawr, arlawr, aqdui yawqha aqgar nae oe-aq laer khof yasiq nya. Dzeurlaf ngae ngar Kalizaq laer maqpyeuf lar ngae ngar aqgar nae oe-aq le laer lawr. Maqaer nya law nya. Maqaer peuq law nya lawr. Nar aerkhawf ni iqnan Kalizaq ghawqmyani yagaq haw mae-awr, Miqyaer nae bae-euq mae, Aqda Oerwa ter bae-euq mae. Teumirnae tsawrhaqzaq Miqyaer nae bae-euq mae laer gaq gaq jawr mae. Aerkhawf ni iqnan keuvni maqaer peuq-eu tsawrhaq armyav jawr maqsiq. Bar, ngar-aq Miqyaer nae bae-euq tsawrhaq ma laer maqaer peuq. Teumirnae nawr lawr, nawr aer peuq ma laq? Nawr aer peuq ma laq? Lawr teumirnae-eu iqnan ya tser mr-eu, nawr aqsurghaq le, nawr Kali-eu lafkhoer aqsurghaq le laer narhaq lar ngae, Ardanqbae sanqbof deuvma 1 deuvyaq 27 lafkhoer ghawf le nga. Miqyaer aqyawf-anr dur-eu tsawrhaq-anr baenae bae-euq mae lawr. Aqdui-anr dur-eu tsawrhaq bae kar-eu laer aernae bae-euq. Haeq khoer nga, tsawrhaqzaq lawr, tsawrhaqzaq. Nar teumirnae, nuijeq-anr dur-eu bae kar-eu laer maqpar aer nga yawf-aq. Aqdui-anr dur-eu tsawrhaqzaq bae kar-eu, tsawrhaqzaq aer ngae tiqjawr, aqyawf-euq dawqtsuif mirtsaq laer aerlawq jav. Arlawr nar teumirnae mirtsaq ngeur taef arlawr. Nar teumirnae mirtsaq, mirtsaqzaq arlawr. Teumirnae aerkhawf tiqnan keuvlar ngae, aerdawq maqgaq ler mae lawr. Arlawr, aerdawq maqgaq ler-eu teu nmr-aq, nymq-mr keuvni javluf-eu gar nae-aq awr, aqda aqma pyeuf-eu deuq uqduq narlar mae lawr. Aqda aqzaq deuq aerdawq maqgaq ler nga laer maqsiq-aer lawr. Teumirnae-euq haeq-eu deuq dawqtawvluf, tsawrhaq heudeuq dawqtawvluf, dzeurlaf-euq ngae mir jir-eu arcuiv aerkeuv lawr ma lawr. Arlawr nar teumirnae, nawr aqsur ghaq le laer ngae tiqjawr, ngar-aq Miqyaer-euq zaq ma laer aqdui aer peuq larni, aqdui laejae kar-euq. Nar hawr nae, Miqyaer tsawrhaq-anr aqyawf shaevdzeuf, aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni, aqdui-euq shaevdzeuf-anr durni bae kar-euq laer lawr. Ardanqbae sanqbof deuvma 1 deuvzaq 26-anr nae 27, aqyawf tiqgar nga lawr. Aqdui-anr dur-eu tsawrhaq, aqyawf shaevdzeuf-anr dur-eu tsawrhaq, arlawr, ลักษณะของพระเจ้าเนาะ. Nar teumirnae aqdui, arlawr, Miqyaer-euq shaevdzeuf anr-eu mirnae, haeq lawr, aqdui ya hawkhof nga tiqjawr, aqdui aqda aqma naeq-aer DNA ตรวจ ir nar, maq ตรวจ ir awq ni myavpyawq durler gar nae siqlar mae lawr lawr. Ngar, ngaqda-eu myavpyawq-anr arnav durler maqsiq nga lawr. Ngaqda-eu myavpyawq, ngaqma myavpyawq naeq-aer arnav dur maqsiq. Teumirnae, ngaqda-eu zaqmir-aer ngaqda dur nga teu. Nar teumirnae Miqyaer nya aqyawf shaevdzeuf-anr dur-eu tsawrhaq bae-euq. Teumirnae Miqyaer-euq shaevdzeuf aqjox-a nar laer paraer ngae tiqjawr, yawmuiq jeq mr-eu, gaq-eu jeq pyeuf-eu, aqdui Sanqpaq Yeqsur garkawv gaq gaq-aer jawrlaf-euq ngeur nar, haeq khoer nga aqyawf shaevdzeuf. Aqyawf mirtsaq khoertav tsawrhaq shiqshaq jir 100% marmar dirni laer nga lof-aq, kaqpaw nar bu marmar dirni tsawrhaq pyeufle-euq lawr hawrkhawf, aqyawf iqbax maqmr-aq laer taq de lawr. Iqbax maqmr-aq laer. Hawrngae haeq laer noeq law nya. Video hawngae lawr. Video hawngae Sanqpaq Yeqsur aqyawf nuima paer lar maeq lawr. Nuima paer, khoernar bu video janr taq nga lawr. Aer-awq yaerbof lafkhoer jir tov-aer taq nga, nuima paer-eu. Teumirnae nuima paer lar nae-euq laer mrmyawf ngawqdzae jir ler maeq lawr, uqduq tanqnymr baenae jav khoerjeq. Aqjeq nga aernar, aqyawf uqduq tanqnymr baenae-eu aqjeq nga, jeqgaf jeqka ka-eu jawrduq lof-aer lawr. Heulof janr pyeuf jir taq-anr nae yawqjeq nav-eu laer hawqjae taq-awr daq nga khoerjeq yaf maqaer, dzaqdzaq dawrdawr, mrmyawf, ymqjeq ymqkawv dawqtawvluf tov-anr, teumirnae ngawqdzae ngawqdzae, ngaq-euq nymr baenae jeq janr nga laer-a. Ngae mya. Khoer nar ngar heugar sharnoeq keuv nya hawr ngae lawr, Yeqsur iqbax maqmr-aq laer aer ngae, aqcawq mrmyawf ngawqdzae ler maeq mar-iq laer lawr. Aqcawq mrmyawf ngawqdzae ler maeq mar-iq, Sanqpaq Yeqsur nuima paer nae laer lawr. Teulof-aer aerkhawf, aqyawf aermawf geuf ha, aqyawf uqduq tanqnymr baenae, aqyawf-euq nymr baenae yaeqbawq saerlu-aer janrluf-eu nga laer nuima paelar nga. Nar teumirnae haeq gawr nae awq siqlar nga, Sanqpaq Yeqsur shiqshaq jir piluf nga de laer lawr. Aerkhawf ni yaerbof lafkhoer aqyawf iqbax tiqpawf-iq maqmr-aq laer tov-aer taq. Teumirnae aqdui ghawqmya pov zmqlar mya lawr. Shiqshaq jir piluf-eu mirnae iqbax mrlar mir-a laer lawr. Ngar maqzmq-aq laer maqaer de nga jir ni lawr. Ngar tiqpawf-iq maqzmq-aq laer maqaer. Teumirnae, aqdui yalaejae lar mya, ngar jir yalaejae lar mya, teudawq maqya zmqlar ni gharduq lawr lawr. Ngar mae laf, aqdui laejae kar-euq lawr. Ok, aqjeq nga. Maqya narhaq-eu yawmyaq mir keuvlar-euq mir-a, laqkhaq caer mir-a de. Guiqlanq huiqma de, arlawr, maqya narhaq byanlar mya jeq. Daefshuif pyeuflar-euq ma, daefzir yawshuif pyeuflar-euq ma. Yawmuiq mya de lawr, guiqlanq huiqma de, daefzir yawshuif pyeuflar-euq ma jeq lawr. Aqmeq. Guiqlanq huiqma. Ngar, aqjeq nga, maqtoeq dovlaf nga siq. Ngar Miqyaer nae bae-euq ma laer aerpeuq ma de, jeq lawr, guiqlanq huiqma de, arlawr. Nawr-aq Miqyaer nae bae-euq mae, Miqyaer nae bae-euq mae. Teumirnae aqdui jir aerpeuq lar-awq. Ngar hawr ngae maqaer peuq law nya. Maqsiqduq ngeur nar maqaer peuq-a de hmq de. Teumirnae nawr siqduq larni gharduq laejae. Yawzeu baw mya nar, aqdui gar hawluf-eu deuq lawr. Heulof-aer ngaeq ngaeq-aer jawrgar heulof haw haw-aer jawrgar lawr ghawqmya pov, dawq aer ma, yawkhav ngaeqdov laf lor, aqjeq ngaeqdov laf lor, ngeur nar, nuirgha-eu lor, aqjeq lor laer tov lof ghae aer ma. Tov lof ghae yajav mya lawr nar, aerkhawf arjeq dzeur nar khawf iqbax sharpyaeq ma lawr. Nar teumirnae, heulof-aer janrluf-eu ha, ngaq ha nya saef mir-aer, ngaq ha siqnya dzaeq saef mirnae ngaeq-eu maqngeur. Aerkhawf iqnan, arlawr, nawr ngar Kalizaq pyeuf-eu yasiq nya paq-aer ghae-eu jeq, arlawr, aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu nar guiqlanq huiqma, arlawr, aqdui ha tiqkawv lof-aer jawrjawr narhaq lawr. Aqgeu deuq bae-anr byov sawq mya ghoflar ma. Tsawrhaqzaq iqbax-euq lafkhoer coq-ir-euq, tsawrhaqzaq iqbax lafkhoer coq-ir-euq. Ghawqcawv cawv-aer teunav nav-aer jawrmuiq-eu Eqdeq yarkmr-eu lafkhoer, Aqda hawr-eu Erbav iqbax mr-awr Miqyaer-anr nae ghawq-ir-euq mirnae, ghawqshar shaq-aer ghaelar paq-aer ghae-eu ghawqmya jeq aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr coeq-awr deuq-eu jeq pyeuf-eu mae. Ghawqcawv cawv-aer, ghawqcawv cawv-aer, aqdui ha haeq laer pyaer haw lawr maqjeq. Ngaq hawr ngae ba pyaer haw-eu de. Arma ma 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 laer lawr. Irwa teuwa laer lawr, irwa nae aqter danqbae mae lawr, lawr, irwa nae aqbur nae. Nar teumirnae, aqbur nae aqli jawr taf nar, teulof teu hmq garkawv cae mae, nawmaf baqda bar nae mae laer lawr. Ngaq ha heu garkawv aer le. Nar teumirnae iqnan jir noeqluf tov jawr nga. Aqjeq nga aernar, aqda hawr nae irwa iqbax maqmr lawnmr-aq, laer lawr. Tov sharnoeq paq-aer lawr. Arlawr kaf laer ngar lawnmr maqdzaq khoer-aq laer lawr. Heu nar hawr ngae ba ngaq ha nae ngaeqnuir nuir gha-eu. Aer-awr ngaeqnuir nuir, ngaeqnuir nuir gha-euq laer tov-aer nya paq nga. Tov-awq maqaer nya nga teu-awr jeq mirnae ngar nar nuima laer anr nae-euq. Or, sher maqngeur lawnmr-awq, Eqdeq yarkmr bae jeqzaq naeq-aer har muiq mawf lof-aer muiq tiqjeq bae guv khar maqza shir-eu jeq maqjav. Arsiq arluv khawf teumya jav. Aqjeq mir-euq dzaq nga ler teu laer lawr. Nawnyaf dzaq mirnae nawnyaf-aer dawq maqgaq ler mir nawnyaf iqbax mr mirnae laer aqyawf ha bae yarhaq baqda nya siq. Nawmaf heulof ghaeluf mir-a nymr bae. Nargawr luf deuq tov noeq jeq mae. Eqdeq yarkmr bae nargawr jeq maqjav, shir-eu jeq maqjav. Nar teumirnae aerkhawf yawnya aer dawq maqgaq ler ngae nar, nargawr jeq javle-awr shir-eu jeq khawf javle lawr. Teumirnae haeq laer aermawf geuf le. Aqda hawr nae Erwa bae nae, Erwa nae mr-euq iqbax-anr taef-aer, aqdui daeqlaef luf-eu jav nya. Teunyaf mr mir mae teu laer lawr. Teunyaf aerdawq maqgaq ler mir mae teu laer. Teumirnae-euq aqdui iqnan hawkhof lef sher nar lawr. Iqnan hawkhof lef ngae tiqjawr, nawr nar nymq-mr iqbax maqmr luf la? Tov narhaq paq-aer ghae nga. Teumirnae tsawrhaqzaq yawqha Miqyaer lawr, Miqyaer teu nga, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae, aqyawf tsawrhaqzaq-anr bae nae-euq laer, aqyawf bidaef mawf-eu lof-aer daef, aqyawf bijanr mawf lof-aer bijanr law laer taef, ก็คือหุ่นยนต์ laer nga lawr. Aqcawq dawq nae nar หุ่นยนต์, หุ่นยนต์ lof-aer maqbae naeqlaf nga teu. หุ่นยนต์ nar beu aqdir ha nae บังคับ lof-aer, teujanr nar teujanr laer lawr, heujanr nar heujanr laer taef lawr, tov taef maqngeur nga. Noeqsiq noeqmawr nya-eu yasiq tsawrganr, nar teumirnae-euq Aqdui haq yasiq tsawrganr noeq nya ni lawr, Miqyaer bifnaeq laf taq-eu ma. Iqsaqlaq lawr, iqsaqlaq. Teumirnae-eu iqnan ardzaeq-aer Miqyaer iqsaqlaq pyaeqnaeq mir-a laer lawr, aqdui tsawrhaqzaq iqsaqlaq pyaeqnaeq mirnae ngar har dovlar lof-aer daef, ngar har janrlar, ngar har noeqlar lof-aer janr, ngar har ngaeq mawf lof-aer ngaeq ngaeq-aer aer ma, tov jawrluf-eu. Teumirnae-euq maqmuiq jeq-awq teugar nae dovlar. Paw iqsaqlaq bifnaeq nar-awr tov ghae lawr lawr, aqdui nymq-mr sharnoeq haw lawr. Aqdui-euq zaqdeuq-anr baenae, or, haeq nawr har janr mawf laer janr teu-a laer lawr, nawr aqjox janr mawf nya janr, aqjox mawf nya daef-awq laer pyaeqnaeq-eu nar, nawq-eu zaq-anr hawsher lawr. Nar yawtiv ngae nae aqyawf aqma da aerdawq gaqler-awr, yawmuiq jeq kanr baenae toeqmaeq naeq toeqmaeq naeq-aer bi can ngae tiqjawr, aqyawf daefzir iqnan huiqlar ngae, geufnya tsawrhaq tiq ghaq lawr nga laer dovlar taq gar yamawr. Nar khawfni, or, ngar ngaq nae aerlof-aer daef laer nyaef tsanq taq-euq khoerdeuq jir ni-euq huiqlar ngae tiqjeq maqnoeq dov nyani pyeuf-ir laer khawfni jav nga. Nar teumirnae Miqyaer tov lof maqbi pyeuf mawf-a. Teumirnae Miqyaer nae bifnaeq laf-euq ความอิสระ teu aqdui yawpaq-aer ya zmq nya nga lawr. Ok, teumirnae haeqgar tiqpov par haw taf ma lawr. Saflar paw shir-euq mae. Aqdaq hawr-eu Erbav iqbax mr-awr Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer saflar paw shir-awr Miqyaer-anr nae ghawq-ir-euq mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 2 deuvyaq 27 lafkhoer aer-eu, mirtsaq khoertav daefle-euq tsawrhaq yawqghaq navluf Aqdaq hawr-eu Erbav nae daef-eu mawrdo hawr-eu shir-euq saflar jeqbir lof-aer za-eu mae. Miqyaer laer taq-awq. Arsiq yabawr teubawr taq dzaq de. Dzaq ngae nan yashir mae lawr. Dzaq ngae nan yashir mae. Nar video haw ngaq leu, hawr ngae nar video haw gar taef noeqkeuv mya. Maqshir ngaq ma-aer teubeu laer lawr. Maqshir ngaq ma-aer. Maqshir lawq ngaq. Dzaq nya lawr hawr-eu jeq nga lawr. Tov noeq paq-awr dm aqjeq mirnae, aernar aqyawf ha yarkmr nae bi taedov taef beu. Aerkhawfni iqnan siqdzaq ngae, lawr, laer aer-eu taq-euq, Aqdaq-anr nae Erbav iqbax mr-awr nae Miqyaer naeq-aer, aer ma, Miqyaer nae aertaq lof-aer shir-euq mae, khoer saflar paw shir-euq mae laer mawf-eu lawr. Saflar paw shir-euq mae laer khoer-aq, Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-euq mae laer mawf-eu. Teumirnae iqnan jir ni nawr ngar iqbax mr-eu ngeur nar, Miqyaer naeq-aer ghawq-ir luf, ghawq-ir luf, ghawq-ir luf-a. Jeq mirnae nga nar, aqjox siqnya lar nga nar, haeq nawr nymq sharnoeq-awq sher. Tiqpov-a nar, Miqyaer nae garmanr kaq gar jawrgar dur laer-a laer lawr. Miqyaer naeq-aer ghawq-ir taq gar dur laer-a. Aqdui ya tser mr aryamq tsaqlar sawq nga. Ngar tiqjeqpaq iqbax mrluf-a laf le heu. Tov ya sharnoeq aryamq keuvlar sawq nga. Teumirnae-euq, Miqyaer hawr nae Aqdaq hawr Erwa teu Miqyaer dawq maqgaq ler ngae tiqjawr aer ma, aqyawfnyaf Miqyaer nae ghawq-ir nga, saflar paw shir-euq nga. Arlawq nar teumirnae shir-euq laer haeq teu hmq aerlawq nga. Nar aerkhawf ni Miqyaer aqyawf arpyar jav nga. Aqgeu jeq nga nar Yeqsur Kali, arlawq Yeqsur Kali jav-awr nae iqnan keuvni tsawrhaq mirtsaq heu siq-anr bae jawrbyan taq-euq gar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq teu gaqdoe-ir gar keuvni aqdui ya zmq nga. Nar heu iqnan sarkaq par awq dzaeqlar nga lawr. Technology jav laf, arlawq IT, Facebook tiqkawv lof-aer maqjawr lawr khawf toeqdov-aer nae narhaq nar jir, arlawq heugar, heugawr nae tiqghaq taef-aer maqngeur-eu, mirtsaq heu siq-anr baenae kharjawr-eu, aer ma kharjanr luf-eu, aqyar ghaq taef-aer maqjanr luf dur heulof janrluf-awr. Nar teumirnae-euq aqdui ha toeq-anr le toeq-anr le narhaq ler-eu, yawmuiq nga. Ngar lafma daeqnaeq ma, lafma daeqnaeq ma. สุดยอด Aqdui laedzae-eu nuima anr, Miqyaer-euq yaerdawq-anr bae dzardziv dziv-eu nuima anr, arlawq guiqlanq huiqma, arlawq. Nar teumirnae aqdui laedzae-awq, arlawq laedzae kar-eu. Miqyaer-anr maqsiq nyani pyeuf-ir-euq mae. Aqdaq hawr nae Erbav iqbax mr-euq nar, Miqyaer-anr maqsiq, Miqyaer-anr maqmr mawf, maqcawq mawf maqsiq nya mawf-aer caev yaf ir-euq mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 3 deuv yaf 7-anr nae 8 lafkhoer baenae aertaq-euq lof-aer ma. Aqyawfnyaf iqbax mr-euq taf nar, caev yaf ir mae lawq. Guv mirnae maqmawr, guv mirnae maqmawr mawf nga khoer. Nar teumirnae caev yaf ir nga. Nar teumirnae iqnan jir heulof-aer nga, nawr ngar tiqjeqpaq iqbax mr-eu ngeur nar, Miqyaer-anr nae caev ghawq, Miqyaer-anr bae maq laer aer-eu lawr, yawawq nga, yawkawr nga. Nar teumirnae Miqyaer nae garmanr kaq ir, Miqyaer nae ghawq ir, arlawq, tiqnan sar tiqnan ghawq ir luf nga, arlawq. Teumirnae, arlawq, aqda hawr iqbax-anr siqnya-awr, aqda hawr iqbax siqnya-awr nae zaq dzawrle-euq lof-aer, arlawq, aqdui Yeqsur-anr jan-eu deuq Miqyaer-anr siqnya-eu garma-anr canlar-euq ma, arlawq. Nar teumirnae aqda hawr nae iqbax siqnya-awr zaq jawrle-euq mae, arlawq. Yaerbof lafkhoer baenae ur heulof heulof-aer nae zaq jawrle-euq mae laer maqboftaq lawr khawf, dawqtsuif yawr naf law hawr ngaq lawr heu. Ngar jir ghawqmyanr maqngeur siq, mirnuiv hmqnuiv khof hawr siqnya taef-awr, siqnya-awr zaq jawrle-euq mae laer taef lawr. Teumyav taer ngaeq nar maqghov shaw nya deuq narhaq nar beu siqnya-awr nae zaq jawrle-euq mae. Ngar tiqjawr teunar maqnoeq keuv nya nga lawr. Aerkhawf ni nymq-mr ya sharnoeq nga tiqjawr siqnya-awr zaq jawrle-euq mae laer nga tiqjawr laer noeqtsaf nya mae lawr. Teumirnae aqdui Yeqsur Kali-anr jan-eu deuq, arlawq, Miqyaer-anr siqnya-eu garma-anr canlar-euq ma, arlawq. Aqdui, arlawq, Miqyaer siqnya-awr nae arma aqyawf-euq garma-anr canlar-eu ma, arlawq. Maqmuiq maqtsaq-eu nuidur nuilov uvtaeq le-eu, arlawq, aqda hawr nae iqbax iqbax mr-awr guv-eu jeq uvtaeq le-euq mae, arlawq. Aqda hawr nae iqbax iqbax mr ngae tiqjawr, aqyawfnyaf-anr bae guv-eu jeq uvtaeq le-eu, iqbax mr nar tov ghae mya lawr. Maqtsaq-eu jeq aer nga lawr. Aqdui yawf awq laer ghovshaw nyani gharduq nar maqtsaq-eu jeq mr ngae, maqsui maqdawr-eu jeq mr ngae, guv-eu jeq khanqlanr-eu jeq nuiyanq dawf-eu tiqbyan ni uvtaeq le mae lawr lawr. Teulof ghae uvtaeq le dui nuima maqsar ghawqmya jeq pyeuflar nya-eu. Teumirnae iqnan, arlawq, iqnan nawr hawr nae ngar Kalizaq pyeuf-eu gar ya ghoflar nga. Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqda barnae haeq dzeurlaf ngae, paqmar dir nar haeq lar lawr. Aqda tiq, aqda nyiq laer ghawq ni kur nya. Arlawq, nar teumirnae aqda nyiq nar beu Yeqsur Kali nga. Aqda tiq ghaq nar Miqyaer naeq-aer ghawq ir ni, arlawq, aerkhawf aqda nyiq ghaq nar Miqyaer jawrgar ghoflar ni laer lawr. Nar teumirnae or aqda khoerghaq laer maqaer de nga de, arlawq, Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq Yeqsur-a. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur baqda barnae aqma tov lof-aer pyeuflar lawr hawr khawf ni, aqyawf gaq-eu mirnae, gaq-eu mirnae mirtsaq-anr bae oe-awr, aqyawf tsawrhaqzaq gharduq kamq shir le. Tiqpawf-aer iqbax maqmr lawr hawr khawf, iqbax dawqtawvluf yur-awr nae lafyaq-anr bae kamq shir naeqlaf. Teumirnae-euq nawr ngar aqsurghaq le laer siqnya paq-aer ghae nga. Armyav khof geuf byan lafkhawf ngir, Kalizaq geuf-eu taer geuf geuf-aer, geuf-eu taer geuf geuf-aer lar-euq heu, arlawq, ghawqmya ghaq sarkir kamq gar yagaq, ur ngar Kalizaq geuflar-euq aer ma, daefle tiqdeuq-aq nar daefle ngae nae khawf geufluf-eu, arlawq, tiqdeuq-aq nar nar, yawqhar yawqha gar mrle-awr maqngeur nar tiqgar paw sanqbof dzawrgar maqngeur nar tiqgar paw jawrgar yatanq puq-euq laer lawr, tov-aer sarkir kamq-eu lawr. Nar teumirnae-euq iqnan guiqlanq huiq nga, nawr heugar hawluf-eu deuq aer ma. Nawr ngar Kali-anr baenae yasiq nya dzeur-euq ma. Yawqngaef-aer ghawqcawv cawv-aer maqya ghae ni gharduq iqnan nawr ngar siqduq ni laedzae kar-euq. Hawrngae mir, ghaqkhav-eu Kalizaq laer aer ma lawr. Ghaqkhav-eu Kalizaq Miqyaer aqsurghaq laer siqnya-awr nae, yawqha Yeqsur Kali lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya mirnae ghaqkhav-eu mae laer ngae. Teumirnae iqnan nawr ngar ghaqkhav-eu Kalizaq pyeufni, arlawr, Miqyaer aqsurghaq laer siqnya-awr, yawqha jir ni Miqyaer lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya, arlawr, Yawdaef daef-eu ngeur nar aqdui ghaqkhav nya ngeur-a de arlawr. Ngar terciv nmr-aq, haeq laer ya aer nga, mirnan hmq nan jawr-anr baenae, khoerngae, heu, bala heu siq lafkhoer laf, bala khoer siq lafkhoer nae haeq laer ghae le nga mae. Mirtsaq khoertav heu aer ma, aqgeu jeq mirnae javluf-a ler heu laer lawr. Aqgeu jeq mirnae javluf-a ler laer tov noeq lar nya le. Tiqjeq gaq danr maqcoeq nga ler teu-aq laer lawr. Nar deuq khawf nar, mr deuq khawf mr, jawr deuq khawf jawr. Gardzaq garkawv jav nar-awq, kharnmr shawq nar khawf jir. Noeqshaq nar-awq, khoerngae yamq lafkhoer noeqshaq. Laqkhaq caer nar khawf, khoerngae yamq lafkhoer caer tiq nar, heulof javlar ngar mar teu beu laer lawr. Tov khawf nae, jeqjanq janr jawrgar dur maqsiq nga laer lawr. Garkeuq daefzir-aq teunav taef nga laer aermawf geuf ma. Teunav taef nga. Nawr narluf-eu ngeur nar, armyav khof ya nar nga nae, yawtir ngae nae nar-euq nar jir deuq, armyav khof daefle, armyav khof daef nga laer lawr. Or, teumirnae, hawngae yamq ngaq-euq nuinoeq lafkhoer aer ma lawr. Or, laer lawr, mirtsaq-eu siq-aq tiqpawf-ir maqgmq nga laer lawr. Ircif yaerbof lafkhoer baenae aertaq, aqdui-aq mirtsaq khoertav jawrluf daqyan lof-aer jawrluf taef-a. Aqdui dawqdae gha ir ngae tiqhaeq jawr ir lof-aer dur taef nga. Teumirnae mirtsaq-eu siq lafkhoer jawr tiqhaer haeq taef nga laer lawr. Or, khoerngae nan-eu jir ni-eu, khoerngae yamq lafkhoer jir tov noeq mya nga. Nar ngar aqjeq mirnae heulof-aer daefluf ler heu laer par sharnoeq ngae tiqjawr, tiqjeq gardanr maqcoeq nga teu-aq laer sharnoeq ngae yamq lafkhoer ma. Ngar aqjeq gardanr daefcoeq luf-anr nar heu laer lawr, sharnoeq lar nya. Teumirnae arsaq saqler ngae haeq laer saqler nya nga bae. Kalizaq, Kalizaq, Kalizaq laer maqngeur, tsawrhaqzaq teu Miqyaer-anr bae siqnya larni, teu hmq yawdaef daef-eu tar maqpar dzer nga laer noeq lawr nae tov noeqshaq-awr nae jawr nya nga bae. Nar teumirnae, aqdir haqjir tov noeq lar-eu baw paq-awr lawr. Nar teumirnae-euq, sharnoeq hawsher arlawr. Haeq laer aer nga, tsawrhaqzaq teu-aq, aqgeu ngae daefmanr tsanr lar nga aernar, nawr aqgeu jeq gharduq shirmanr tsanr nga laer povduq ngae nan, haeq hmr nan siqnya taef nga jeq. Ngar daefmanr tsanr mir-a laer aernya paq-aer-aq, nawr ngar heu aqgeu jeq gharduq shirmanr tsanr nga laer siqnya ngae, arlawr haeq khoer ngae nga aqdui daefmanr tsanr nga laer siqnya lar-eu arlawr. Teumirnae, nawr ngar aqgeu jeq gharduq shir peuq paq nga laer, shirmanr tsanr nga laer maqsiq nya ngeur nar, aqgeu jeq gharduq daefmanr tsanr nga laer maqsiq nya lar nga jeq. Teumirnae, heu nar beu aqpyar arlawr noeqtmq-eu jeq lafkhoer baenae anr nga lawr arlawr. Aqgeujeq-anr bae noeqtmq-awr nae daef, aqgeujeq aqpyar jav-awr daef-eu arlawr. Teumirnae dawq heu dawq nar aqda saqlaq lo aer mae. Teumirnae-eu aqgeu ngae yamq-anr nawr shirmanr tsanr, aqgeujeq baqda nawr shirmanr tsanr nga laer povduq ngae nan, nawr daefmanr tsanr nga laer siqnya taef aqbur laer aernaeq laf lawr nga bae. Or, heu, nawr sharnoeq haw lawr, nawr pov mawr shaw maqlaq? Nawr aqgeujeq gharduq shirmanr tsanr nya arlawr. Nar teumirnae, ngar heujeq gharduq shirmanr tsanr mir-a laer maqpov duq khoerkeuvni, daefmanr tsanr mir-a ngar laer maqaer nya lar nga siq jeq arlawr. Teumirnae aqdui ya pov duq nga de arlawr. Aqgeujeq gharduq shirmanr tsanr nga heu laer lawr, bishir-aer maqngeur de arlawr. Nar teumirnae aqdui sharnoeq haw, aqjeq gharduq daefmanr tsanr nya nga heu laer lawr. Khoerngae tiqjawr aqdui laqkhaq caer caer daef nya arlawr. Mirtsaq heusiq jawr ngae laqkhaq caer caer daef-awq nawq arlawr. Yaerbof lafkhoer taef maqngeur aer ma, aqcawq khawf aer ma laer, mrmyawq ghawqmya ngeur baf ghawqmya jav, pyur shir ghawqmya jav-eu tsawrhaq deuq khawfni aer ma. Arsaq saq-aer ngae baenae daefzir-anr narhaq deuq-anr baenae narhaq-euq aer ma, shir keuvlar-eu deuq bae narhaq-euq lawr, aryamq jir keuvlar deuq narhaq. Nawr teumyanni daeflaf-euq aqgeu jeq ghawqcawv cawv-aer ghaenya laer narhaq-eu. Lawr, gawr bae haw-eu khoerdeuq lawr, โรงพยาบาล baenae beu tiqdeuq jawr mae lawr, tiq tsawrmawq aqjeq-a, tsawrmawq yawr durma mawqlar-eu tiqdeuq lavsav luf-eu gar jawr mae lawr. Khoerdeuq narhaq, gawr jawr tiq ghaq narhaq, nawr aqgeu jeq gharduq ghawqcawv cawv ghaenya laer. Yawqghaq navluf myaqmyaq ni aqyawf tiq hmq taef-aer khof laf-eu, ngar laqkhaq caer caer maqdaef-euq ghawqcawv cawv ghae mir-a laer tov-aer nga lawr. Nar teumirnae aqdui laqkhaq caer caer yawdaef yadaef nga lawr. Nawr ngar Kalizaq pyeuf ngar jaeq siqnya, siqnya-eu kar-eu lawr. Aqjeq nga aernar, nawr ngar yawdaef daef heu daqyan lof-aer daef taef-a laer. Teumirnae ngaq-euq nymrma-aq mqtav mirkhanq le laer aqdui siqnya kawr nae daef kar-eu hae ngae tiqjawr, aqdui heudawq gaq haw maqsiq. Hawmya yaerdawq khawqnymr tiqtav duq nmr gaq haw taef-a lawr. Mirtsaq khoertav daef ngae nae mq khoertav daef-eu lof-aer daef-eu aqjox-aer nga aernar, mirtsaq khoertav daef ngae nae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqjox nga arlawr. Laqkhaq caer caer yawdaef daef nya gar aer nga arlawr. Nar teumirnae-eu, nawr ngar laqkhaq caer caer yawdaef daef nya kar-eu, Miqyaer-euq lafkhoer daef kar-eu, aqyawf nae sheuqghae-euq lafkhoer daef kar-eu arlawr. Teumirnae ghawqmya jeq, tsawrhaqzaq tiq ghaq paq-aer ngae maqaer jircoer garkeuvni daeflaf mir-a laer aer law hawr khawfni, armyav khof par daeflaf law nga nae arlawr. Teumirnae-eu aqdui laqkhaq caer caer yawdaef daef kar-eu arlawr. Haqngeur jeq-anr ardzaeq-aer khanq maqlanr ni arlawr, teulof-aer yadaef jawr nga arlawr. Ok, ok, ma nymrcif arlawr, heulof-aer ghaq yurgeuf ma ma arlawr. Nawr ngar aqsurghaq le arlawr, aqsurghaq le ngae tiqjawr nawq-eu tsawrmyanr taef maqngeur-eu. Nawr Yeqsur Kali lafkhoer aqsurghaq le laer aerkhof naeqlar, aerkhof nyalar gar keuvni aqdui arlawr laejae kar-eu arlawr, aerpeuq larni arlawr. Guiqlanq bishar caw-eu jeq bofdav laf maqlor arlawr. Tiqkawv lof-aer guiqlanq bishar caw, guiqlanq shar caw gar le-anr taef ma lawr. Saqlaqma-or, yawma-aer dzawgeuf ma de Miqyaer-awr, yawma-aer dzawgeuf ma de jaer lawr, Miqyaer-euq dawqmaeq-eu yawf-aer muiqnya guiqlanq huiqma de. Yeqsur Kali-euq zaqkhav ma arlawr, Yeqsur Kali-euq zaqkhav ma jeq arlawr, zawma muiqmya de arlawr. Aqdui yawdaef daef-eu arlawr, aqsurghaq le, aqsurghaq gharduq daefmanr tsanr le laer siqnya yawmuiq mya arlawr. น่าฟังครับ ขอบคุณค่ะ Guiqlanq bishar caw jeq jav ma lor, haeq nymr ngar heulof-aer guiqguiq jawr khaq-anr baenae bofdav laf nya taef-a de arlawr. มีใครอยากจะให้อธิษฐานเผื่ออะไรไหมคะ สามารถพิมพ์ขึ้นมาได้เลยนะคะ Narhaq luf ma de, guiqlanq huiqma de. Ngar baw tiqgar narhaq khof le, narhaq khof le jawr nga-awr. Ok, guiqlanq bishar caw jeq jav ma lor. สวัสดีค่ะพี่วัน สวัสดีค่ะ Ok, haeq laer bisiq bigaq ma ma-aer. Arlawr, nymr bofdav laf nya taef-a. ถ้าอยากจะให้อธิษฐานเผื่อ guiqlanq bishar caw mawf nar, bofdav laf nya taef-a arlawr. Nar, ngar jir guiqlanq bishar caw jeq jav ma. Teumirnae ngar te aer ma lawr arlawr. Haeq gar arlawr, yaerdawq khawqnymr bae jawrshar maqdov zaq armyav jawr maqsiq arlawr. Yawjawr nga, yawjawr arlawr, yawjawr nga. Nar yawqha jawrshar maqdov khoer arlawr, ngaq ha jir-eu เจ้าหน้าที่ deuq arlawr, บริหาร ghawqmya jeq garkawv bishar caw mawf mya arlawr. Aqjeq mirnae ngar nar tsawrhaq or tser ghaq dzaeq laf laer teulof pyaq naeqlaf le arlawr. Nar zaq ghawqmya jawr bu lawr yaerdawq khawqnymr bae. Teumirnae-eu, ardzaeq maqdzeur ni arlawr, yawkawr kawr-aer yawjawr heu hmq byov-ir ni gharduq arlawr guiqlanq shar caw naeqlaf de arlawr. Nar hawr nae nyiq jeq tiqjeq วันที่ 28 ngae nan arlawr, วันที่ 28 baqla heu siq-anr baenae, nymr 26-aer maqtser, nymr-ar 20 nga teu arlawr. Nar teumirnae-euq 28 nar beu อาทิตย์หน้า nga lawr, keuvlar shawq mya beu arlawr. อาทิตย์หน้า วันอังคาร arlawr, วันที่ 28 Manqti 28 ngae nan, saflar kurnoeq-eu yawbui jav le. Aqyuif aqnyir deuq arlawr oe nya taef-a. Baqma dir nar heu ngae yamq lafkhoer bae, ABS 3 hawr nae 6 oe-eu aryamq laf. Nar teugar khawf janrtsaq laer janr, teu khawf ngeur ma. Nar-aer khawfni teu ngae mir nar, lafnyir paw jawr-eu deuq aqyuif aqnyir deuq jir-eu oe-awr nae tiqkawv lof-aer, aer ma, guiqlanq shar tafle-eu, tiqkawv lof-aer yawbui lawhmq oe nya mae arlawr. Aqjeq jeq jav nga nar, sarkir kamq-eu, arlawr sarkir kamq-eu nar การแสดง arcuiv tiqcur nyiq cur lawr, tov jav-awr nae dawqcar sheuqghae-awr nar saqlaq lo paqla arlawr nar yawf guiqlanq dawqmaeq gar narhaq-awr nae haeq gawr nae taf nar, saflar kurnoeq yawbui guiqlanq shar caw-eu jav ma arlawr. Nar teumirnae tiqhaeq myanlar-euq mya lawr arlawr heulof-aer yaerdawq khawqnymr lafkhoer maqjanr tiqhaeq myanlar-euq mya. Nar teumirnae tiqkawv lof-aer oe-awr nae cawqcawq tafle nya taef-a. Hawr nae ngar nymq-mr saqlaq ma burdawv-euq, saqlaq ma burdawv nae bisiq bigaq taq-euq aer ma. Aqdui ha mawr-euq ngeur nar, mawr deuq khawfni jawr taef-a arlawr. Nar teumirnae aqyawf nae bisiq bigaq taq-euq khoer khawfni aqkar nawr pandav laf-awr nae narhaq tiqkawv lof-aer narhaq taef-a arlawr. Hawr ngae mir lafkhoer baenae guiqlanq shar caw jav nga. Nar armyav laf-anr danqbae nga laer aernar jir ni-eu, tiqmirnae maqbanq teuq nya. Naqli 6 lav geuf-anr nae danqbae le arlawr. Uqcif paw de, uqcif paw naqli 6 lav geuf-anr nae danqbae ma. Nar teumirnae-euq ciqhawq dzaq ghaq-awr nae ya oe nga lawr arlawr. Aqjeq mirnae nga heugar deuq-anr nar, yaerbof jawrle-eu tsawrhaq jawr nga-euq khoerdeuq gharduq nmr laeqhmq nga lawr. Aerkhawfni lafnyir paw jawr nae yaerbof maqjawr deuq arlawr, armyav ghaq oe laer maqsiq nya nga teu arlawr. Nar teumirnae laeqhmq jir yawshaq mya laer ma lawr. Teumirnae dzaq ghaq-anr nae oe nar yawmuiq mya laer lawr. Dzaq ghaq-anr nae tiqkawv lof-aer naqli 6 lav geuf-anr bae danqbae nga arlawr. Uqcif paw de. Nar teumirnae ardzaeq-aer maqya tsif-ir ni gharduq naqli 9 laf laf laer teukaq-anr keuvni paq arlawr nar, maqngeur nar khawf arcuiv dzaeq-ir laer khawfni baw mae lawr arlawr. Nar teumirnae tiqkawv lof-aer oe-awr nae guiqlanq shar tafle nya taef-a de arlawr. Ngar teumyav jeq bisiq bigaq jav mya. Nar teumirnae teu gharduq aqjeq mir bi shar caw nga aernar, maqjanr tiqhaeq myanlar-euq mya arlawr. Maqjanr tiqhaeq myanlar-euq mya teumirnae guiqlanq shar caw-eu laer lawr. Nar teulof-aer janrmawf mya laer noeq nae ma aer ma. Ok. Yufkhav mar de jer de arlawr. Miqyaer bosav de arlawr, uqcif yawmuiq de. Mar guiqlanq shar caw gar laer-anr ma. อธิษฐานเผื่อลูกสาวด้วยนะคะ เจ็บท้องเป็นๆ หายๆ ไม่รู้เป็นอะไรค่ะ โอเคค่ะ Saqlaq ma-awr narhaq muiqmya guiqlanq ma de. Ok. Mar nymq nymq guiqlanq shar caw naeqlaf-aer tiqghaq aer le taef nga ma arlawr. Aqbur yaq jawrshar maqdov nga jer lawr. Uqma nar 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 byov-ir nar byov-ir laer tov ghae nga jer arlawr. Nar hawr nae ngaq pyaq yaerdawq khawqnymr bae nae arlawr, zaqdeuq jawrshar maqdov, zaqdeuq taef-aer maqpar ngeur nga. Yaerdawq khawqnymr bae nae jawr tsawrhaq deuq laer lawr tov aer ma arlawr. Guiqlanq shar caw naeqlaf-awr nae saflar kurnoeq yawbui jir ni Miqyaer nae sheuqghae-eu lof-aer arlawr. Miqyaer nae sheuqghae-eu lof-aer yawmuiq paq-aer dovlar nyani arlawr. Ok. Mar guiqlanq shar ma ma. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Guiqlanq huiqma de nymrcif aer lafkhoer Miqyaer nawr jawr nae sheuq naeqlaf-awr nae, Miqyaer ha ngaq ha tiqnan sar-aer tiqnan yawdaef yawdaef ngae tiqjawr ghaqkhav-eu lafkhoer, arlawr Miqyaer ha ngaq ha laqkhaq caer caer yawdaef daef nyani nawr jawr nae cawba naeq siq. Miqyaer ngaq ha tiqnan sar-aer tiqnan nawq lafkhoer aqsur aqli laer siqduq lar nyani khawf nawr jawr nae toeqmaeq naeqlaf-awr ngaq ha siqduq nyani nawr gar mr naeqlaf siq lawr nawr tawqshar ma. Miqyaer nymrcif aer lafkhoer haeqgar aqyuif miqcur aqyawf aqbur Miqyaer hae uqma narluf-eu เป็นๆ หายๆ Miqyaer hae nawr ghawqshaq gaq-awr nae cawba naeq siq. Aqgeu jeq narluf-eu laer khawfni povduq-awr lavsaq-anr ngae tiqjawr yawmuiq paq-aer tsaq-eu tsanr bae lavsav nyani Miqyaer nawr jawr nae cawba naeq siq lawr nawr tawqshar ma. Teumirnae aqbur yaq gharduq nawq lafkhoer naeq ma. Nawq nae nawq laf toeqciv-awr Miqyaer hae taqler ni khawf nawr guiqlanq parbi naeq siq lawr nawr tawqshar ma de. Miqyaer nar hae ngaq ha yaerdawq khawqnymr nawq lafkhoer naeq ma. Jawrduq heu tsanr-aq nawq nae bifnaeq laf-eu jawrduq pyeuf-awr nae, ngaq ha yajawr luf-eu tsawrkhav huiqdzaeq dzaeq tiq ghaq nae nyir dzaeq dzaeq tiq ghaq-anr keuvni, Miqyaer nawr sheuqghae lef-eu mirnae heugar jawrluf ma. Teumirnae Miqyaer ngaq ha yaerdawq khawf nymr-anr baenae, nar, caevtanq nyawq-eu jawrshar maqdov-eu tiqhaeq poq gha luf-eu myanlar mya. Teumirnae heugar nawq-eu ghawqshaq gaq-eu jeq nae anrle-awr, Miqyaer hae nargawr heudeuq ghawqmyanr maqghae-aer byov-ir jir ni khawf nawr jawr nae sheuqnaeq sheuq nawr tanqshar ma de. Teumirnae ngaq ha dzoeqdzaq yamr luf-eu พี่เลี้ยง staff nar, ya cawba luf-eu zaq yawqghaq navluf khoertav nawr ghaq bifnaeq laf-awr, Miqyaer ngaq ha yamr yashar luf-eu jeq-anr baenae Miqyaer nawr guiqlanq parbi naeq siq nawr tanqshar ma. Nar nymq-mr nya lafkhoer Miqyaer heugar yaqnyir tiq ghaq nar, jawrshar maqdov luf-eu jawrluf ngeur nar, Miqyaer-or, nawq nae oe-eu yaghoe lavfav nargawr lavsav taq-eu jeq aqyawf ghaq aqyawf khoertav nawr bi keuvle lawr. Aqgeu jeq narluf-eu aqgeu jeq shaqluf-eu maqkaq, nawq-anr ghawqshaq gaq-awr nawr hawmawr luf-eu mae laer jan ma. Teumirnae nawr aqyawf ghaq aqyawf-anr baenae nawr guiqlanq bifnaeq-awr, taqler ni laqkhaq caerlar jawrshar dovlarni, Miqyaer nawr jawr nae par sheuqnaeq siq lawr laer nawq-anr tanqshar ma de. Teumirnae Miqyaer hae nymrcaev lafkhoer ngaq ha ghaq naq nav ngae nawr jawr nae par sheuqnaeq siq lawr laer Yeqsur tsawrmyanr ghae nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq. Navlar guiqlanq huiqma de arlawr. Ngaq jir kuqbyanq nar mya arlawr. Kuqbyanq nar mya nar-eu sheuq aer lof-aer อากาศแห้ง arlawr, อากาศแห้ง nar teumirnae-euq kuqbyanq yawgui nya arlawr, kuqbyanq yawgui mirnae-eu dawq hae lof-aer tiqhaeq ngaeq ngae jawr taef-awq ni kuqbyanq surlar nya arlawr. Teumirnae arlawr nymrcif yawqha navluf Miqyaer bosav luf-eu de arlawr, yawqha navluf-anr baenae guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mya. Yawqha mar de arlawr, guiqlanq huiqma de arlawr, Miqyaer guiqlanq bifluf. Nymrcif yawbui bui jav mirnae maqya narhaq deqbur tiqjeq maqngeur-a de arlawr, Miqyaer guiqlanq bifluf de arlawr. Aqmeq, aqmeq arlawr. Uqcif yawmuiq de jeq lawr, uqcif yawmuiq de arlawr, yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawr, nymrcif lafkhoer tiqkawv lof-aer jawr nae ghaq yurgeuf lawr arlawr. Nar, วันพฤหัส วันพฤหัส ngae mir jir yamawr nga siq arlawr. วันพฤหัส nar Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq-anr baenae khawf parmawr dzoer maqsiq arlawr. Nar teumirnae heujawr lafkhoer nar, ngaq nae nyiq pov laf laer yamawr dzoer nga lawr arlawr. Ok. Mar-iq, heugar nav nar ghawq-ir ma ma-aer arlawr. God bless you jeq lawr, guiqlanq huiqma de lawr, God bless you ha. Nar teumirnae, bye bye. Ok. Mar-iq ghawq-ir ma ma-aer arlawr, yawqha navluf-anr baenae uqcif yawmuiq de arlawr, Miqyaer bosav luf.